Царна заседанеш цхьа еш гойтуш, короче. Талибаш тӀаккха ацаьрца связано буй, Аль-Каидаца связано буй бохуш болу нах амнистина ара хӀунда ца бовлуьйту по этой статье чу буьхкина хила болу? Иза бовлуьйту, иза ма яц, брат. И сан накъост ву сан, вуш ву иза, первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа. И вай нах гӀали чу бовлуьйту сахь, яркъ сахь, движение. Юха цигахь пекарни балха а хӀоьттина, бепиг дӀасакхуьйсуш, хлебовозки тӀехь болх беш вара иза, да. Ша цхьана суьйранна тӀаьхьа а висина, хьан вогӀуш консервный завод йоццуш яра цигахь цхьа пост. Цига со цӀа а вина, аса гӀазкхаша бепиг дуй хьан, туда-сюда аьлла. Юха, де кхера чӀогӀа велла ша бах, цхьа боьха меттиг ма ярий, гӀазкхаша Ӏаьржа лустаханин бах, цӀе ю бах, церан йогуш тӀера Ӏаьржа кӀург бу бах, баллон ягош, цхьана хьажа йогӀу бах, лоток дӀаяхьий бах цара, да, цхьа лоток дӀаяхьий бах, ястайна хьаяхьа аьлла, да. Юха шайша жима сехьа а ваьлла, дӀахьаьжча, да, тӀе ваха а виллина, цхьа вагош бохуш бу бах. ТӀехьа, да. Шен бӀаьргаш гина шен, бара пуьчаш буттур бош вац и. ЧӀогӀа Ӏадина вара кхин дийнахь, да. Дийнахь юха цӀа веача гира-кх суна. Иштта и хӀумаш, дукха хӀумаш ду цара. Вай чохь и мел адам дийна цара, хӀун дина, кхин конкретно подсчёт дина ма яц. Каждый, почти каждый чу кхаьчна ма ду и хӀума. Шича, маьхча, дӀадаьлла, дӀавигина. Эц Юсуп Темирханов и да вак ца винера цара? Винера. А, яла воккха стаг вуй. Динахь бу-кх иза. Иштта шиъ ву-кх суна, иштта цхьа гергарло долуш, цхьа а тӀам тӀехь ца хилла уьш, без вести, хӀунда без вести пропавший лоруш бу-кх уьш, дуй. Иштта мел дукха бу уьш, дуй. Лелхийтина, дукха лелхийтина цара, да? Кхидерг дина, дукха ду, дукха ду цигахь, хӀинца. ХӀинца суна хӀинца хууш, хӀинца юххера хьакхуш, ненашиш кӀант ву, 18 шо долуш вара иза гӀалахь. Полный подъезд чу дӀабигина уьш, да? С первого по пятый этаж. Тагри бац цу чохь мел ю, кара а, конденсат йоккху бохуш, иза лелаш хилла. ДӀавигина. 2002 ду маца суна. Да, цу хенахь дуьйна кхин вайна ву иза. Юха кхин вешин накъостий, цуьнан ваший балхара цӀа вогӀуш, короче, новкъахь саца а вина. Машен карийра цаьршинна, и шиъ цаьршиннах вообще кхин гӀулла, и шиъ вон иштта вайна. ТӀаккха каждый чохь ду-кх и хӀума. Дукха адам ду, и подсчёт дина, хӀоккхул дийна, хӀоккхул хӀун ду аьлла кхин. Конкретно хӀума ма дац вай. Клубнахь хӀун олу хаьий хьуна вай чохь? Вай маьждигаш дац вай, ламаз ца дойту. Олу дуй? ХӀетте? Маьждигаш дайтчахьана, ламаз дичахьана, нормально ду-кх. Маьждигаш, ламаз чохь. Ма нохчийн къоман сагатдеш, хьажахь. Бусулба стагана коьртачу хуьлуш долу ма хьажахь, а нохчичунна хӀун коьртачохь хир ду? Маьждигаш дац вайн, вай ламаз хьан ца дой, вай хьажахь бохуш дац, мел атта дуьйцу. ХьадогӀуш цӀенош ду, нахера керт буц аьлла алий, цхьа бахьана карадай, хьадогӀуш. Тахана хӀара ша дерг ца хӀоьттина суна, да? Цхьа накъост вара сан. Соьца хьалакхиъна вара иза, да? Дика накъост вара. Новкъахь. Цхьа выдвижной пост хӀоьттина. Хьалаьцна дӀавигина ву, цхьа тӀаьхьа вуьйцу, мича вигна, муьлхачу и церан базане вигна а хиъна. КӀирнах тӀаьхьа яам кхоьруш, да, цхьа иза оцу дийнахь эккхийтина хиллера цара, да, оцу дийнахь. Яам кхоьруш, чохь ву бохуш, да. Иштта дела а вина, юха цхьа юьстах цхьа бежнаш далош валахь цхьаьна иштта, короче, адам карийна аьлла, юха тхо цига дахара. Цига дахча, цуьнан тӀеюха йолу, тӀаьхьа хилла йолу хӀума шен, цуьнан когаш ши ког, цхьа ког голал лакхара бара, важа ког голал лахара бара. Юха и цхьана озера тӀехь иштта, озера йистехь Ӏаш дара кхо, кегий дош. И просто цуьнан когаш ган ма гина, и вуй хиира суна, да. ТӀаккха тахана хӀокхара дийца хала ду и хӀумаш. И ша дерг диц а дина. Гайдузи, Ӏа тӀе баккха вай, бахий? Бехк ма биллиш суна. Вай дехар ду, и санна хӀорачун дийца хӀума. Цунна нанна ца гайта, цхьа тема а дина олу, да, куза юкъа а Ӏарчийна, хьажа гӀерташ, да. Иштта цхьа тема а дина, адам долуш санна, и ши когге, цхьаъ кога лакхара бара, лахара бара. И цхьа кегий кусок ши хӀуманаш иштта собрать дина, оцу юкъа йиллина. Адам долуш санна, куза юкъа нисса а вина, да? Иштта и нана тӀехӀоттий, цунна и хьажа гӀерташ, и хьа ца йоьллуш дуккха хала. Ма хьажа, иштта дӀавоьллира кхо. Иштта хӀуманаш дара кхо. Амма хаа деза, и тӀом совгӀатана луш бу. Окхаьга ладоьгӀча дуй, совгӀатана луш бу бара кхаьра. И шена дукха дезаш долу къам буй, цунна бен луш дац Дала и совгӀат. Вай нохчийн къам дукха деза дела, белла бу бара вайн и тӀом буй. Вот и нах, эцу наха ойла еш, мел опасный нах бу уьш буй. А, представьте, и къамел деш болу нах бац, ма къоман сагатдеш бу. Къам хьийзош, дойуш долуш совгӀатана белла бу вайна. ХӀара ду, важа ду бохуш дац. Шена дукха везаш шуна бен луш бац. Иштта и представление йолу нах, и эцу къам мича кхачор ду хьовсийша цара. И къамел моллашкара къамел ду-кх, ветеран, дукха дерг, и санна долу къамел, только моллашкара ду-кх, кхечаьрган дац хьангар. Ну, лам чохь и мажош еш бац. Царна юкъехь хезна ду суна. А царна хӀокхарна юкъехь разница яц, хӀинца болу моллаш и маьждигаш хӀунда дина ду? ХӀара мел долу дисдан дуй, эцу пропагандица, эцу маьждигаш чохь еш йолу пропаганда гой шуна? А цара, гой шуна, хӀинца и Ӏедал хьестадо цара, гой вай маьждигаш. Хьажал мел хаза маьждигаш ду вай. Вай хьал хӀара дацара. Ламаз хьоь хьаца хӀара. И пропаганда юй, я и нохчалла дӀаяккха. Вуьшта дойуш дӀадохуш дерг нохчий, но хӀинца кийрара дӀаяккха. Дуй, хьан кийрара хьо нохчий дӀаваьккхича, всё. Цунна хьо вен оьшуш дац, цунна дац. Цара понял, мел верг нохчий ваьлла дац. Но вай кхечу агӀор дийр, хьо маьждигаш дина, иштта дӀайоккхур ю вайн нохчий, и ду. ХӀара моллаш, важа мажош еш, это одно и то же. ТӀулг цхьаъ бу, эцерий хӀокхерий, уьш ша э тӀулгана оьхуш, шо ша тӀулг цхьаъ бу. Аллах, тӀулг цхьаъ ма бу кхеран, разница яц. Муьлххачу агӀор хилчи, слева хилчи, справа хилчи, хӀокхеран барт ца хиларх дуй, но тӀулг цхьаъ бу. Буьйса дика хуьлда шу, марша догӀийла. Марша. Степан, ну, шун, как обычно. Степан, марша. О, Степан. Степан, нохчийн маттахь «Отче наш» деша? Без акцента. Конечно. Буьйса дика хуьлда шу. Салам маршалла ду шу. Маршалла. Аса иштта цхьа хене волуш, Ӏедал дацара сан. Ӏуьйре хьалагӀаттар хуьлу сан, хьалхе дӀавижар хуьлу сан. И тахана вай дийцина хӀума дара, дийцина хӀума дара аьлча, вай дийцина дацара иза, берза борзо аьлла йира, суьйранна чу а вена, иштта хӀокху чу а вогӀуш, тӀаккха иштта бу бохуш болу кӀентешца къамел дийр ду ша аьлла дац, ИбрахӀима, Тесла, уьш вовшахкхеташ дац, иштта цхьа бу бохуш болу кӀентешца къамел дийр ду ша бохуш вара-кх и. ТӀаккха и цунна са а тесна, Ӏаш вара со иштта ладугӀуш, и чу а веана. Вахархо, и дехьа чу веанчу хенахь чохь вацара хьо, вацарий? Ва дехьа чу веанчу хенахь вара со, Тесла волчу хенахь вара со. Ну, хӀинца хӀокху чу а веана, ша и къамел дийр ду аьлча дац, иштта цхьа чӀогӀа къамел дийр хир ду, тӀаккха тоьлла болу кӀентий, цаьрца гӀоле хир ду шена бохуш хилча, тӀаккха иштта са а тесна Ӏаш вара со. Иштта, вай ладугӀуш ду-кх цара. Иштта хьийла хир вац, чу вогӀург хир ву и, дац. Может, новкъахь хила а там бу, вахархо, хьан цхьа гуллаг бу, хӀинца дӀа ца йолало. Хьалийла, хьалхе дӀа ма вуьйцу, цундела бара сан хала ду сан. Хала ду бохург дара сан весса. Если что, прозевать, да, оха кхана дӀадуьйцу дона. Иштта, муха эр ду иза, и тахана Ӏуьйранна дуьйцуш, иштта даьхкинера тхо, дукха дийцинера, СМ тӀехь хир ву, цу ма дац, дукха дийцинера, иштта тоьлла болу кӀентешца бен, я иштта къамел дан лууш вацара и кӀант, дац, иштта чӀогӀа лаьара суна, ладогӀа лаьара суна, хӀун дуьйцур дара те, хӀун ду, мила ду, иштта тӀаьхьа лууш, сатесна вара со эцу хӀуманна. И, ну, всё равно, будуш дац, массаьрга вистхила лууш вара-кх ИбрахӀима, Тесла, массаьрга Теслига вистхилира иза, но ИбрахӀимига хӀинца вистхилча тера дац иза, да, иштта чӀогӀа лаарх, цо хӀун дуьйцур дара теша, иштта цхьа. Вай нохчий хӀума дуьйцур дацара теша, воккхавийр вацара теша, иштта цхьа юьхькӀам хир бацара те бохург дара сан, дац иштта цхьа. Аса хӀума лара ца вицина царна, аса хӀума дийца ца хии, тӀаккха суна а дийца ца хии. Вайшиъ списать вира цо, вахархо. Да, да, ну, вайн дийца ца хии, тӀаккха иштта тоьлла болу кӀентеш сий бой дуьйцур дац ша бой. Ну, примерно иштта дара-кх цуьнан, дац, тӀаккха чӀогӀа лаарх, хазахетар дара-кх, иштта цхьа дика а долуш, тоьлла а долуш, хаза а долуш, къамел деш хилча дац, воккхавийр вара, хӀуманна тӀаьхьа а кхуьур вара, хьекъал кхочур дара, цхьа и колхозный хӀума дӀадаккха а лаар, гуттар колхозник хила дела а ца лаар, иштта цхьа, мелла а иштта цхьа развитый хила а лаар, умничать дан а лаар. Цхьа адам хила а лаар, иштта цхьа тӀаьхьа хила а лаар, хӀинца хӀуманна дац, цундела иштта цхьа мелла а сатесна ву-кх бохург дара сан, дац иштта цхьа умный нахе ладогӀа лаарх, бакъ дийцича. Делахь лаарх. Дера чӀогӀа деш хила беза уьш, но Нохчийчуьра тӀом Американо финансирование бина аьлла, чу веана, чӀогӀа къорга деш хила веза хьуна. Моментально, иза, да, иза, но муха, СМС иштта цхьа доставать вури, кхин шу иштта цхьа нийса хӀумаш цхьа развитый нах безара цунна, тӀаккха развитый нах суьйранна иштта ЧДП чохь хир бу, тӀаккха иштта ИбрахӀимега вистхила лууш вара иза, Теслага вистхила лууш вара иза, иштта цхьа развитый нах царний бен вистхила лууш вацара кхин, колхозникаш царний цхьа неприятно дара цунна къамел дан. И шега нис, дуьхьал нис цхьа сиз санна нис хӀума дӀааьлча кхеташ вацара и вахархо, иштта дӀахьовзиний, схьахьовзиний, цхьа хӀинца муха хуьлу, дӀа чӀогӀа хьекъал долуш нехан цхьа дукха хьовзиний къамелаш деш вара и, шега нис доцци нисси дӀааьлчунах кхетар волуш вацара, СМС вукхара нис дӀааьлчунах кхета лууш вацара, кхин цхьа хьовзина къамел деш вара. Со сийсаз са ма хилла, сийсаз са ма хилла. Уже бархӀ, ийс даьлла. Кхоъ даьлча дара иза, кхоалгӀа сахьт дай ма туху со, дӀадолалора. Вахархо. Хьо вижа витина вац суна, со. ХӀа, со Ӏуьйрина бен, суна хеза дац, Ӏуьйрина дац, как всегда дац, Ӏуьйрина хьалаьттина, иштта хьажий со аьлла дац, эццахь чуваьлчий бен хеза дац суна. ХӀара хӀун ду те хилларг аьлча, виснера йо, хӀун ду те, хӀун хили те? ХӀа, да, и цхьа умный къамелаш хилча дац, хазахийтира суна, бакъ дийцича дац, иштта цхьа, дела, умный, обычно с утра дац, окху Абакана дайн дац, иштта цхьа природа юьйцуш, иштта цхьа йоӀарий чу гуллар, иштта йоӀаршца, иштта, ну, иштта цхьа бытовой хӀума дуьйцуш хилар, тӀаккха раз аьлла, и цхьа политический хӀума хуьлуш ду, цо ух те аьлла, да, цецваьллера со, хӀара хӀун ду те аьлла. 415 марш волу. ХӀун ду, хьажийра аса хьайна яйтинарг? Тера дарий? Дела маршалла, маршалла ду массаьрга, бехк ма билла. Делахь, СМ, я даже не успел, цхьа, и VPN хьалалетуш, цхьа боккха гӀурт кего беза. ХӀинца бай, короче. Ну, примерно хир ву я, да, ила-била бохуш волчу, это, не возражаю, в общем, в принципе. Но Хьан аьтту баьлча, хьажа хьо, как раз ниске. А, и мила вара, председатель сельсовета. Хьо, дӀаяйтина, дӀаяйтина. Как раз цу сийсарийн тема яцара. И хьо, Ас баккхой и до, кумыкаш локхучул эшар яц, и йоцург ша дерг, ша дерг дара. И хьам. Иштта бакъ бо кӀант лаций, просто къар ца локху, да, лела иштта. Ша галваьлла, галваьлла метта аьлча. Цхьа проблема шу ма дац, да, лела. Не, главное, цига момент, уйу триггерный момент, это мостагӀа вай мила ву боху. Дац, мостагӀа вай мила ву, вайна хууш ду. Тут со дуьйцуш долу хӀумаш дац, то, что хӀинца и муьжги тахана йолу, всё, что у них есть тахана, церан мел долу хӀума дуй, цара просто шайна тӀе приписать дина, шаьш, по сути, на самом деле, иштта дан ма дуй, что вообще тахана церан йолу система, какая-никакая пачхьалкх яц, это благодаря тому же Западу, церах хӀокхарна цхьа пачхьалкх еш, цхьа система я ма йиний цара, хӀокхарах цхьа адамаш хир ду моьттуш. По сей день хьабаьхкина, что по сей день они уже поняли, что, короче, я думаю, что поняли, что хӀокхарах гӀуллакх хир йоций. Но это не значит, хӀокхарна тӀера бехк болуш бу аьлла. Что вукхеран бехк бу ала гӀертар санна ма дуй, и как бы иштта кхета лиъча бан аса, кто хочет так понять. Нет, абсолютно. Суна иштта аьлла ца хета, например, в моём случае. МостагӀа вай уьш бу конкретно. Кхин хила йиш йоцуш. Просто и все присутствие этих шведов, скандинавов, датчан, немцаш, уьш бац ша бег, шайна тӀе приписать дина, как будто бы шаьш болуш санна дац, цхьа преподнести, пух накидать йоккхий цара шайна тӀе, понимаешь? Цхьа даима, даима оцу цивилизованный миран цхьа пристроиться дан гӀерташ в наших глазах. И хӀума ду цигахь просто вот. Церан тонкость йовзуш ца йовзучунна цхьа поверхностный взгляд йолчу, цхьа писануть ца дина хӀокхарах, цхьа хӀума таръяла дӀагӀур ма вуй. Уьш хӀу ца вуш. Просто вот эти моменты надо знать. Так-то в целом, естественно, со дуьйцуш долу хӀумаш, схьадолу хӀумаш многое под собой имеет. Цхьа иштта хилларш, лелларш. Ну, сводить на то, что как бы муьжгашна тӀера бехк дӀабаккхара, это вообще, ну, в таком стиле, да, что в этом смысле къамел, да, это, ну, да, конечно, гиблое дело. Бехк бу дера, хаза сан бехк бу, шайн дедал дахьа. Вай цӀа мел долу хила долу хӀумаш чисто церан личный инициатива ю-кх, церан зависти, хьагӀ, гамо ю-кх. Шайн дерг ду-кх, короче. Ну. Единственный, вай бехк болу хӀума дуй, единственный, вайн маршо йиллар бу. Единственный, схьабехк. Кхин цхьа а вай бехк болуш хӀума дац. Понятное дело. Бам настоящий вуй, Халил. Ца, что-то. Бамба, демократ хила. Профиль къаста, тюрьмачун ца къаьстта. Генерал звани ма яла цунна. Альбатрос вал бу. Лёха, генерал яла кхунна. Вай лоьхург ву, елла хир яц шуна цунна. Дера елла хир яц, лоьхург ву. На ду елла, ла, вар, хьажа гина гой он, ча ши форма я, вахе, ну. Центр принятия решений бу. Мы ещё не начинали. Что интересно, да, цу хӀуманна тӀехь, да, всё равно, скорее всего, тӀаьхьа ца кхуьу хир ву со. Уцу развитие ву, цундела цхьа всё равно тӀаьхьа ца кхуьу со, цу хӀуманна, да, хӀинца факт ю иза, да, хӀинца хьалха дӀахӀоттийна ду хьуна иза, хӀа? Вай нохчийн къам ду. Вайх балет деш ду шаьш бах, массара бах, уцо бах, бамбо бах, вукхо бах, дочо бах, ша верг умный ву, развитый ву, дац, а нисделла хӀума дац. ТӀаккха нислуш хӀума дац, юьхькӀам хуьлуш хӀума дац. ТӀаккха и цхьа Цхьа логика хила ца еза эцу хӀуманна тӀехь, дац? Муьлххачу агӀо хила цхьа, и наоборот, дац, селхана юьхькӀам хилар вайна, и тӀаккха и первый тӀом, и выиграть бина аьлча, дац? Иза иштта хилли, вуьшта хилли, хӀун динарг и цхьа кийга до кхера, дац? ТӀаккха и, ну, факт, адамо баьккхина бу и тӀом, дац, иза ядерный, хӀун динарг бохуш йолу, дац, ю бохуш йолу, цаьргара баьккхина-кх и, и массарна хиа а хиа, иза массарна гайта а гайтина иза, дац, тӀаккха хӀинца иза хӀокху, дац, вай хӀара ца хилли, дониг ца хилли, вай эццехь хилли, вай хӀун динарг хилли, цхьа отмазкаш еча, дац. ХӀан цул тӀаьхьа хан яьлли, умный ду шу, развитый ду шу, всё равно повторяться до ас эцу хӀуманна тӀехь, дац. Ша деш настолько умный, развитый, дац, уццул хьекъал долуш ду шу, дац, хӀокху чу а даьхкина, дац, и хӀумаш а дуьйцу, важа а дуьйцу, важа. ТӀаккха хьагайтийша, аш шаьш динарг, дац, уццул развитый ду шу, уццул умный ду шу. Ну, гайта ца мега аш тхуна, быдлин, колхозникашна, дац, тхуна гайта ца мега, дац. Вахархо, вахархо, ялсамане йоцучун, ялсамане новкъа валар доцучун, ахь дуьненна ойла муха йо те ца хаьа суна, ялсамане кечам яр доцу кхин ойла муха йир ю цхьанна а хӀуманна? ХӀокху дуьнен чохь езаре, ялсамане суна хӀокху дуьнен чохь езаре, дац, суна ца езаре цигахь, дац. Суна ца хаьа цигахь дӀакхаьчча хӀун хир ду. Суна хӀокхахь езаре, цхьа хаза долуш, прекрасный долуш. Оцу вай ялсамане дӀахьежачара вайна беш болу беза болх ца кхета-кх вай, доккха хӀума дац ахь. Тамашийна нохчий ду-кх шу. Не, тахана, хьажал, тахана просто цхьа жимма коьрта ойла еш волу стаг, Дела, ас хӀун леладо ду те, хӀара дан хӀун ду те, нохчийн, нохчийн къоман тӀехӀоттинарг хӀун хилла те вайна аьлла. Цхьа жимма коьрта чохь и цхьа кечаш яц, цхьа жимма меттах яхаш. Цуьнга тӀе а диллина, хьалха ду хӀара хӀума. ГӀазкхий, Ӏаьрбой интерес, нохчийн хӀума охьа а кхоьссина, дӀа а кхоьссина. ГӀазкхий, Ӏаьрбой интерес хьалха а яа, вовшийн дойуш ду-кх вай, вовшийн хӀаллакдеш ду-кх вай. Тамашийна хӀума ма ду и, оцу хӀуманна ойла йина, хӀара дан хӀун ду те аьлла. Оцу шина къоман дац, оцу, и вай всю жизнь вай хӀаллакдина ду, шина къоман интерес хьалха а даьккхина, вовшийн хӀаллакдина. Кара леш дохуш ду-кх вай. Да, бакъ ду-кх, дац. Моьттур ду вай, цаьрга вай Дела навязать вина, вай хӀумаш навязать дина, я вукхаьрга навязать дина, вукхаьрга дина, цхьанне дена навязать дина хӀума дац вай, бех хӀума дац вай, цхьа лишний движение ца лелийна вайн, и тахана вайн навязать деш долу хӀума, и цхьаболу эр ду иза, лаахь, ца лаахь, тӀелаьцна деза бохуш дац и. Вайн и дезаш дацара тхуна, оьшуш дацара тхуна, тхайн Деле вара тхан, тхуна АллахӀ ца эшара аьлчи. ХӀан-хӀа, шуна АллахӀ, цо бохург дан дезий, хӀан-хӀа, тхуна ца эшара, тхайн йижаршца муха лела деза хаьа тхуна, тхайн маьхчошца муха лела деза хаьа тхуна, тхайн таг дӀа муха волу веза хаьа тхуна, тхайн чӀуг ю тхан, тхайн бӀов ю тхан, тхайн маьхьсеш ю тхан, тхайн шадерг ду тхан бехчи. ХӀан-хӀа, церан хӀума хьалаца деза, халат доха еза, хӀун динарг дан деза, хӀун динарг дан деза, гӀазкхиший борш долуш долу хӀума лело деза бохуш дац, навязать деш хилчи дац, товш ду иза, вайн тов и. Цунах хӀун юьхькӀам хилла вайн? Дера ца хилла, мичахь хилла вайн юьхькӀам? А? ТӀаккха хӀокхара дуьйцуш долу шарахь тӀехь мичахь хилла вайн юьхькӀам? Дера ца хилла. Бакъ ду, вешан адамаллий тӀехь, нохчаллий тӀехь хилла вайна, всё время хилла вайна. КхидӀа а хир ма бу вайна, эс тӀехь вай чекхдевлчахьана. Ткъа эс тӀехь чекхдовлуш а дац вай, тахана хӀокху дуьненна хьалха юьхьӀаьржа а хуьлуш лелаш ду вай, тӀаккха уццул умный ду вай, развитый ду вай, уццул настолько ша долу хӀума довза а довзуш дац, нах ма ду вай, дуй? Ду. Хьалхабевллаш бу, шаьш кӀентий ду бохуш дац, кхиберш бу, тӀаккха и настолько умный долуш, настолько развитый долуш дац, вешан собственный паспорт доцуш нах дац вай. Дера ду. Мел чӀогӀа дийцча а дац, бух бац-кх вай цу хӀуманна тӀехь. Мел чӀогӀа дийцча а бац-кх вай, дац, мел умный далахь, мел развитый далахь, дац, догӀучо дийцахь, вукхо дийцахь, вукхо дийцахь, хьаъ дийцахь, дац, никто ду-кх вай, дац, бамбаьрий, хӀунех динарий, хӀунех динарий, шаьш лайш ю-кх, лайш ю-кх, пустота, бух бац-кх цхьанне де, я тумсо бац, я хӀунех динчерий бац, я хӀунех динчерий бац, цхьанне де бац церан бух. Ну, вай хӀокху чохь вешан хӀума дуьйцуш дац, вешан государство тӀегӀерташ долу, вайна бу и бух. ТӀаккха вайна юьхькӀам хуьлу-кх иза тӀехь. Дийца йиш а ю вай, ала йиш а ю вай. Яц, дера ю-кх. Селхана политикехь хила, селхана хӀума довзуш хила, дикачахь, вочахь хила, массарна юххехь хила, дац, Джохар а вовзуш, Аслан а вовзуш, кхиверг а вовзуш, дац, шорта нах бу-кх тахана, гуча а буьйш, дац, суна, соьга кхаьччина, дац, уьш, суна ша берш а уьш белла дӀабевлла моттара, но тахана гучубуьйлуш шорта бу-кх уьш, дац, тӀаккха уьш хӀинццалц, дац, хӀокху 30 шарахь тенгахь бара и нах, хӀокху 20 шарахь мичахь бара уьш, 30 шо эр дац ас, 20 шарахь мичахь бара и нах, дац, хӀун дина цара, хӀун юьхькӀам бина, хьанна бина, муьлххачу агӀо гайтина шайн къам, хаза а долуш, дика а долуш, мерза а долуш, дац, мичахь гайтина, дац, постоянно, дац, хьагойтуш дерг, дуьйцуш дерг а, дац, и до цхьа хӀума йоцуш йолу, и Жамбетов гӀерий, хӀунех динарг, цхьа барш доцуш долу хӀумаш гойтуш ду вай, кхидерг гойтуш ду вай, кхидерг гойтуш ду вай, дац, хӀумма доцу хӀума ду гойтуш дерг, дац, нохчийн юьхькӀам хуьлуш, хӀун ду гойтуш дерг, дац, мила ву цигахь, дац, Ичкери валахь, хӀунех динарг валахь, тӀом бина валахь, муьлххачу агӀо араваьлла лелларг валахь а, дац, ахь хьанна тӀехь юьхькӀам бина хӀокху 30 шарахь, любойчо. Не имеет значения, дац, не имеет значения. Ас ца боху, хӀара, простой бахархошка ца боху ас, дац, до хьалха а бевлла, шаьш нах бу бохуш лелла, массанхьа чекхбевлла болу, дац, шоьга боху иза, дац, шоьга боху, аша мичахь, муьлххачу агӀо бина, хӀокху Европе хьадаьхкина шу, тхол хьалха девдде хьадаьхкина шу, дац, хӀокху хьадаьхкина, дац, шайн государство хьа а кхоьссина, дац, хӀун нах хили шу, аша хӀун юьхькӀам би тхуна, простой нахана, тхо, тхаьш, тхайн хӀуманна тӀехь дац, ара а девлла дац, тхайн меженаш ех йолу дац, тхайн бо бераш эцна, тхайн кхидерг эцна дац, ара а девлла хьа а даьхкина хӀокху Европе кхечи тхо дац. А хӀокхахь а тхайн Ӏар дахар а, тхайн хӀума нисдан а ма ца дуьту аша тхо. Дац и шариӀат хьалха дечу, хӀунех динарг хьалха дечу, важа хьалха дечу, хӀокху европейцаш хьалха тхо юьхьӀаьржа хӀиттош дац, западийн хьалха тхо юьхьӀаьржа хӀиттош дац, хӀун юьхькӀам бу аша тхуна беш берг дац, шу уццул развитый долуш шу дац, уццул умный долуш шу дац, и шадолу хӀума довза а девзаш долуш шу. Аша хӀун юьхькӀам бина тхуна, хӀа, простой бахархошна аша мичахь бина тхуна юьхькӀам дац, цхьа меттиг гайтийша тхуна, хӀа, гойтуш яц аша и дац, шу умный ду шу, развитый ду шу дац, шу тхох даш а ца деза шу тхох дац, хӀа, оха ма баьккхина и тӀом а дац, тхо ма ду и халонаш гинарш, тхо ма ду и тхайн бераш дӀадоьхкинарш, тхайн берийн бераш дӀадоьхкинарш, тхо ма ду. Тхо ма ду и тхайн меженаш охьакхиссинарш дац, шуна хуьлуш хӀума дац. Шу только развитый ду шу дац, институташ ех ду шу, государстваш ех ду шу, ша ерг яьккхинарш, ша верг войш шуна дац. А шуна тхо довза а ца девза, тхо муьлш ду, шу тхох даш а ца деза шу дац. Шу хӀун нах ю? Шуна, шух мила вешир ву? А? Европа ешир ю, я Запад ешир ю, я гӀазкхий бешир бу шух? И гӀазкхиш йохка а елла дац, ворхӀ шаьш ма-дарра долу дац. Тхо, простой, шайн къам шайна тӀе а хӀоьттина дац, шу бахьанехь дала а лелла, делла дац, аша и тхуна хӀумаш дийцина дац, арадевлла долу. Шу тхох даш а ма ца деза шу. Шуна юьхькӀам хир бу, хир бац шуна. Дийца дика а хила шун, маршалла ду шуьга массаьрга. Марша хуьлда, марша хуьлда. Салам маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой вайнах, вай Ницца шахьар чохь юкъехь ресторан ю. Оцу ресторан чохь кест-кеста чудоьлхуш ду, чохь гуш ду вай. ТӀаккха и ресторан йолчун ненан цӀийнан, йоккха стеган цӀийнан сайн Ӏадатехь забар еш Ӏаш ву со чохь. Тихи иштта цхьа кегий нах, зӀене бовла, иштта сагатдеш бара. Дела реза хуьлийла шуна. Вай Ниццехь адрес бухадиллар ду шуна, цигахь бес-бесара мерза вай даарш ду шуна, хаза марша догӀийла шу, ресторанехь гур ду вай тӀаккха. Ву Ӏаш бац шаркъ дӀакхайкхош берш европехой шун ресторанчикахь. А ты докажи, что не Аллах. Стол заказать еза. Интересно, хӀун ду хаьий шуна, кӀентий? Цхьа, муха эр ду иза? ХӀусамнана хуьлу вай. Йиша ю вай. ЙоӀ ю вай. Нана ю вай. Дала латта бойла и наной болчеран. Йижарий, тӀаккха иштта несарий, йоӀарий, Дала латта бойла уьш. Царна хьалха хӀун юьхькӀам беш ду те вай? А? Уьш муха, хьанна тӀехь баккхийбийр бу те вайх? А? Муьлхачу хӀуманна тӀехь баккхийбийр бу уьш вайх? Уьш-м дика Ӏаш бу, варо, ма нах яц шу, я ца олуш. Иштта делал ду хьуна цаьргахь, бая. Вайлозлура ду, собар-м ду. Халиф, цаьрга хьан ца алахь, дагахь-м ду хьуна церан. Делахь царна аьлча билла бехк бац, сам лично, сам бац. Ма дӀайолу хӀума шу, ма нах яц шу аьлча, сам дац царна догӀу, цаьрга ала хӀума дац сам. ДӀайолуш хӀумаш цхьа а вац. Сем хила еза, лелош дерг хӀун ду хаа деза, мостагӀа мила ву хаа деза. Цкъа маьӀна кхунна орам мичахь бу хьовса деза. И ца хиъча вай эцна лелхар, кхуза лелхар, дӀалелхар, схьалелхарх, нисдале, тадале, гӀуллакх тадал меттиг бац цхьана а агӀор. Кхунна маьӀна хӀара хьан хӀун леладо, кхунах пайда хьан оьцу, кхунах зулам леш дерг мила ву, кхунах особо нохчи бу ша бохуш, суьрх кхуй тиллина, тӀе бурка а кхоьссина, нохчалла дуьйцуш, тӀаккха вукху агӀор юха пес тӀе а юхий, суьрхнаш буйна лацахь, кхидӀа, важдахь, бусалба дин дуьйцуш, уьш муьлш бу, хаа деза вайна, хӀунда аьлча иштта цхьа чехконца, сихонца ара а дохий, цхьа хатӀ доццаг деш Ӏедал ду вай. Мы строим демократическое правовое государство, и поэтому вот эти разногласия есть. Да ты что, сукин сын, самозванец, так никаких властей не напасешься. Мы строим демократическое. Вайх и цыганаш, уй, и дукха вайх деш. Махкам бу вай пока, но иза иштта дӀадодахь. Махка хир бу, къам хир дац-кх. Махка ша ма-барра буьсур бу, но нохчий боху къам хир дац. Получается, и махкан мы не заслуживаем. И цыганаш ду-кх вай деш, дуй? Цхьа гӀиллакх, гӀуллакх, хӀума а доцуш, орам боцуш, бух боцуш, дуй? И хир ду-кх вай, хӀунда аьлча и бух вай дӀахоьцуш бу. И вай бух хӀун бу, орам, вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. И вай махкам буьсур бу. Просто эцу махка даха вай нохчий хир дац-кх. А бусулби хӀарий важий бохуш, цхьа хӀумаш дуй, юккъуьш дуй вай, дац. Вай ма и Делах теша а тешаш хилла нохчий ду вай, и АллахӀ Дела ву бохуш. Но хьалха санна хаза Делах тешаш нохчий хила деза-кх вай. АллахӀ вайна уже хууш ду, хӀун ду, мила ду, это арабский идол. Церан тӀулг бу и. А вай нохчалла дӀадовла йиш йолуш ма дац, эццера дӀадовлах баа, и тӀулг тӀехьара дӀадовлах, нохчий долчуьра дӀадовла йиш яц вай. ДӀадовла цигахь хир ду-кх вай. Цхьа а бух боцуш, орам боцуш, эцу махкахь даха нах доцуш. ХӀунда аьлча иштта лелар ду-кх вай. Ветеран. Ветеран, и хьуний, суний, иштта нохчаллиций, адамаллиций долу хӀума гур дац, бохург ма дац хьан и? Вахар, дика ца хезар, декъахь, ала. И хьуний, суний, иштта нохчалла гур дац бохург ма дацара хьан и, дац чӀогӀа лаар кхац. Ну, вай, и тӀехь бохуш бац. Вай дӀа ца кхехь, хедар ду кхин. Вай дӀа ца кхехь, дуй, варо, вай ца кхехь, и тӀехь бохучаьрга гур дац кхин. Цыганаш хир бу-кх цара. ХӀинца вай хӀара некъ дӀа ца кховдабой ала ца олий. Вай и муха гойтур бу, ваьш лелош бен вай и гойтийла дац. А ваьш лела ца дича, царна вай гойтийла а ма дац. Чтоб показать надо, и метта хьайга дуй гайта дезаш ма дай вай хӀинца. ХӀинца вай баккхийчара ца дуьйцу, кегийчара хуийла а дац. Вай баккхийнаш ма бу хӀумма дийца а ца дуьйцуш. 10, 15 баккхий нах бу гина. Но бийца дийца а ца баьхьа уьш. Можа цхьаьнгахь Ӏай хир дац. Цхьаберш дийца а ца баьхьа, хьо дийца ваьхьаш ца хилча, хӀун пайда бу? Дийца дезаш ма дай. Вайл баккхий нах бу-кх, вайл вуно дика хаа хууш, но ца дуьйцу-кх цара. ТӀаккха царна и хаар хӀун пайда бу, церан юмаш гар хаар? Пайда ца хилча бац иза нах. Вайна цхьа дера къахетам, вайна ги вайна. Ну, и цхьа халонаш хуьлу цӀий Ӏийнарца, кхечу агӀор, къам хьийзадарца, байарца гина вайна га. Но гина-кх вайна. И тӀулг бойзий вайна, и АллахӀ ву бохуш болу, и тӀулг буй хии вайна, и доккха хӀума ду-кх. Просто и тӀулг бахьана долуш, и дин цунна, вайн хӀун ду кхидӀа? И тӀулг бахьана долуш, нохчийн къам дац, цхьа юкъера оьшуш доций вот. И ду-кх вай хӀинца дӀакхехьа дезарг. ТӀулг бахьана долуш до, джихад бий, тӀедиллина дуй, нохчийн къоманий, хӀарий, важий, джихад ца дича, ялсамане дала йиш йолуш даций, хӀарий, важий бохуш долу уьш дуй. Вот и вай къоман тӀера а ца еттой, вай къам ах кхидӀа валийр ю, вай кхидӀа муха деха аьлла. Вай нормально маьрша дехи, вай къам кхидӀа даха йиш йолуш хир, иштта дӀаделхи, выжить дийр дац вай. И цигаьнна шен ду-кх. Цхьаммо тӀулго, цхьаммо АллахӀо вай кӀелхьардохур дац. Цхьаммо АллахӀо кӀелхьардохур дац. Цхьа хьан ялсамане дуьгур дац. Цхьаммо тӀулго. Ветеран, Дала мукъалахь дац, и вай кегийчарах дац, уьш нохчалла ю, адамалла ю цаьргахь дац, царах даккхий деш дац, иштта цхьа мелла а оха дуьнен чуьра дац, кхалхар нислур ду вай, Дала мукъалахь, даккхий дийр ду вай царах дац. ХӀинца и вай молодёжь дарий? ХӀинца и ма-дарра дуьйцуш делахьара, вай молодёжь, цӀийца всё равно кхечаьрга хьаьжча, волий дара, и ма-дарра дуьйцуш делахьара, и молодёжь дуьйцуш делахьара, иштта уьш хир ма бацара. Цара и динна иштта ду моьттуш, и цхьа наркозин санна и маха а тоьхна, и динца, и динехь ша иштта хилча шаьш цхьаъ леладо моьттуш бохкуш ма бу уьш. А действительно, нохчалла юьйцуш хӀума делахьара, уьш иштта хир ма бацара. Дера бацара. Хьал лер нохчий хир бара, хьал лер нохчий. Цхьа хӀума вай дац цигахь. Эца и динехь, и дин гӀиллакхаш ма дай, и дин гӀиллакх ду. Хьал лело деза, ваза лело деза. Цига цхьа сверхъестественный хӀума дац, цхьа тӀемаваьлла лела везаш, лаьтта бухахула лела везаш, цхьа хӀумаш дац. И дин мел дерг гӀиллакх ду. И хӀун гӀиллакхаш ду? Ӏарбойн гӀиллакхаш ду. Магомед лелийнера боху. Магомед цу лелийна вайна хууш ду. Цундела динехь нохчий цхьа хӀума ца до, мотт вай бац, махка вай бац, гӀиллакхаш вай дац, и тӀулг бац вай махкахь, иза Ӏарбий махкахь бу. Цхьа хӀума вай дац. Ӏарбой, но шайн тӀе леташ, схьалеташ, грабить деш, хӀуъу лелош дел бу. Нохчаша оьмаш ца лелийна. Вай Ӏарбой санна до Африке кхаьчча, и къаьмнаш дайа а дойуш, уьш хьийза а беш, лелла а дац, нохчий шайн махкахь а йина. Ӏарбой бу уьш лелларш. Вай церан истори а дахана, ас ма аллара, третий сорт хила лела гӀуллакх дацара вай. Вай хьалхалера высший сорт ду вай, лоруш дара хьалха гӀиллакхаш, гӀуллакхаш. Армехь нохчий цхьаъ бен вац, шиъ бен вац, хилара а, мича кхаьччи, нохчий вогӀуш волчу взглядом, взгляд хаза открытый, маьрша взгляд йолуш йоьдуш нохчий гуш хилара. Тахана санна цхьа подлый взгляд шу цхьаболчеран санна дуй. Исподлобья хьоьжуш боцчу нохчийн вохушка. Шен юьхь юьйцу, хаза маьрша юьхь. Цхьа коьртачу ледара хӀумаш хир доцуш гуш волуш, иштта хьалха нохчий лоруш гуш бара. Тахана бац. ХӀунда аьлча бусулба нахех дӀатарбелла, бусулба хила дела. А бусулба нах вайн гуш бу Бангладешехь бу, Египтехь, Сирехь, ялла Турцехь, царах дӀатарделла вай. Нохчалла дӀайолу вай, царах тарделла вай. Цундела лаьтта хийцало, духар хийцало, юьхь хийцало, юьхь тӀехь хаза, хьалха нормально хаза бос болуш вара. Тахана юьхь вевзар вац. Маж дӀаяьш мила ву хуур дац. Цо дӀаяьш хьалхалера вац, хьо вевзар воккхал маж йош волу стаг хьуна мичара вевзар ву? Меш дӀахецна. Хьалха дийцарх, Магомедса маж, и меш лелийна, и цхьаберш бара и меш лелош, цо санна сабар дехьа, цо-м лелийна яра. Эца гӀамашкахь цхьа хӀума лело, хӀума а доцуш, ле, маж лелийнера цо. Ва цо лелийнера бохуш, ва хьайн дегӀе хьажа мегаш вац цо. Хьайн меш парикмахер, вон кхиниг, вон ножницаш, дон мел долу ма ду хьуна. Церан ца хиллера, ахь хӀун до цунах тарвала гӀерташ эца? Вай санна боьха хӀума хилахь, цо лелийнарг леладехьа дела, нах хьийзош, бойуш, 11 зуда яьлли, наложницаш, кегий бераш дойуш, хьийзош, зударий и леладехьа. Ахь хьо цӀена нохчичо хьайн хӀумах хадор бу хьажахь, цӀена нохчи хьо санна, бех ца луш волу, висина волу нохчи вуй цо хьайн хӀумах хадор бу хьажахь. Степан, селхана, нохчий хьалха баьккхина накха а болуш бара, тахана хьалха даьккхина гай долуш ду боху, иштта ду боху. Аха. Нохчий мича кхаьччи, вайш вара нохчий. Чеченец аьлла, гӀазкхаш даже нохчий аьлла. Нохчий олий дуй. ХӀунда аьлча цхьа наха яккхийтина цӀе яра. Дера яра. Цхьа наха яккхийтина. Ну, хӀокху шен цхьа походка яра цуьнан, шен лелар дара цуьнан, шен хазал дара цуьнан, гойтуш дац, адамал яра цуьнан хьалха яьккхина дац, мел ю агӀо дац. Маьрша цхьанне тесбехк бийр бош, цхьанне хӀума дийр доцуш, тӀехьал тӀелетта урс хьокхур доций хоуьйтуш, лед дерх цуьнан. Шегара, ша ледара воций хоуьйтуш, ду вахар вара. Ша цхьанне тешнабехк бийр боций хаийтуш, лелар дара цуьнан походка, взгляд, хӀума дуй, вистхилар, оьзда хаза. Шеца пайда боцурш доций, хӀунда аьлча цуьнан вистхилар цаьрга вара кхечу хӀумаца пайда боцуш. Нохчий иштта хилла бара. Цундела нохчех лаьцна книгаш, французаш балха, милла валха, путешественникаш балха Кавказе лелла и нохчий къам шаьш къастош дара, массара гӀазкхаша, ша ца безашехь гӀазкхаша нохчий всё равно признавать дора, нохчий къам чӀогӀа къам ду олий. Ну, цара вай хӀунда ца деза? Шайл чӀогӀа долу дела. ХӀунда аьлча гӀазкхий къам ма шаьш на первом месте хӀитта ма ду вай цара. Шаьш чӀогӀа ду аьлла. Но ветеран, нохчий, и тӀехдолуш долу и жӀаьла лишний раз дийка а ца дийкара вай. Ца дийкарий? Ас цундела, вахархо, и единственное, хӀун гуш бара, нохчий горк, шайн верховенство признавать ца еш берш нохчий буй, и горк царна. Цундела вай шу гӀазкхий ца хилчий дахалур ду тхо аьлла, цундела и Россия аьлча Советский Союз йоьхча дӀакъаста гӀоьртинарш нохчий бен бацара. ХӀунда аьлча шу ца хилчий тхо дахалур долуш къам ду тхо. Аьлла дуй, тхо нах ду. Шун кӀелха ца хилчий дуй, дахалур. Вай бен дацара. Эти шу. Цхьанне ас баха, цхьанне гӀазкхашна, Ӏарбашна вахтий. Хьо гӀазкхаш деара, иза Ӏарбаш деара цхьаъ ду-кх. ГӀазкхашна хьо голаш хаа а ца баха шайна, в составе России хилча голаш тӀе а хаий, шайна вахтий а ца баха царна. Дера ца баха. Ӏад тӀечарна цара а витина, хӀокхара ма ца витий, хьо вахтий а ма баха, дийна кхиоза вахтаар ву баха. ГӀазкхаш, шайна юкъа Ӏад тӀечарна гӀазкхаш Ӏад дуьту. Байа а ца бой, тӀом а ца бо цара Ӏад тӀечарна. Но хӀокхара хьо гола тӀе ваха йиш везар ву баха кхиоза. Эти? Ца хуий, хьуна урс хьакха догӀу баха. ГӀазкхаш хьуна урс хьакха догӀу ца баха, тӀом ца буьйцу вай. Ӏад тӀечарна гӀазкхаш. Но хӀокхара хьо кхиоза дийна вахтааш вац шайна, хьо вен везаш ву, кхера дан ма дай, кхара шаьш признавать деш ма ладоьгӀна. Хьо вен везаш ву баха урс хьакха. Хьо кхиоза вахтааш вац шайна. Суна царна юкъа хӀун разница ю ца го, хӀорш и гӀазкхий, хӀорш цхьаъ бу. Ас юха олу гӀазкхий-м дӀагӀур бу Дала мукъалахь. ХӀара нах буй вайн чохь бисина бара, хьуна ямартло йийр ю, хьуна урс хьакхий, тӀехьаш тӀелата, схьалата, хьо цӀа ваийтур вац бу. ХӀорш бу нах опасный. ГӀазкхий дӀагӀур бу Дала мукъалахь. Вот хӀорш бу-кх суна гуш берш бац. Вай хӀара къомана бале бойур бош, хӀо къоман дуьхьар бойур бош, хӀорш бу-кх. ХӀокхерий цхьана агӀор вукху дӀадоьдуш дац, ХӀокхарна луъург ца хуьлу, кхеран тӀулган дан хӀума ма дац, и тӀулг эцча боццуш Ӏуьллуш ма бу. Но сатесна Ӏаш бу уьш, чу а баьхкина, шаьш цӀа кхачахь дан дезарг дийр ду шуна аьлла дац, сатесна Ӏаш бу уьш. В чем заключается главная проблема и отличие вашей религии от ислама? Ну, знаете, наверное, главное — это оправдание насилия и идея о том, что Бог благословит и даже призывает верующих совершать акты насилия при определенных обстоятельствах. Пример: Рашид — бывший мусульманин. И по исламским законам, как они традиционно сформулированы, его должны были бы казнить. Мухаммед сказал, что любого, кто сменит религию, нужно убить. И это по-прежнему позиция всех школ исламской юриспруденции, суннитской и шиитской, что отступника нужно казнить. Конечно, это не значит, что каждый отступник должен постоянно следить за собой, потому что должен быть кто-то, кто готов это сделать. Но те, кто это делает, думают: «Ну вот, я сделал то, что велел Аллах, и Он меня за это благословит». Вы считаете, что меня нужно убить? Я считаю, что в правильном исламском государстве наказание за отступничество — смерть. Я считаю, что это правильно. Позвольте мне закончить. Позвольте мне ответить, сэр. Я считаю, что это правильное наказание, которое было открыто Богом как в Коране, так и в Библии. И Роберт должен повернуться. Я спросил тебя. Позвольте мне закончить. Я спросил тебя, я действительно считаю, что меня должны сегодня убить. Я ответил тебе, сэр. Я ответил. Да или нет? Я ответил тебе. Да или нет? Я ответил тебе. И он сказал «да». Я сказал. Да, ты мне ответил. В соответствии с исламским правом, юриспруденцией, исламским государством должны применяться все законы ислама и шариата, включая смертную казнь не только для отступников, но и для богохульников. Ты не ответил мне, да или нет? Мы ответили. Да, мы ответили. Да, меня должны убить. Мы ответили. Я заслужил смерть, потому что я оставил ислам и стал христианином. Согласно исламскому закону, отступник вроде тебя должен быть убит. Да. Хорошо, спасибо. Полностью бун чу йолу котамаш. Иштта хьадуьйцу шайн цӀена дин. Милость для миров. Машаалла. Хьадийца, иштта хьадийца. Иштта кефирш. Шаьш дуьхьал кхаьчча, кефирш шига церан зударий лелор бу ала шаьш, шайн ницкъ хьабахь. Шаьш нах хила. Цхьаъ таг ю шу. Халиф, цундела эцу наха ша нохчи ву бохуш волу таг варий? Цунна цӀий Ӏенор ду цара. Иштта и нах болчехь мел йолу пачхьалкхашкахь тӀом бу. Цундела хӀара нах хӀокхеран ницкъ сов болий? Эцу наха Нохчийчохь цӀий Ӏанор ду-кх. Кхин гӀолий бух долу вай цӀахь долу Ӏедал, цӀахь долу Ӏедал гӀолий ду. ХӀокхарел дуй? Цара-м Ӏадда вуьтур вара, хӀокхара вуьтур ма вац. ХӀунда вуьтур вац хьуна аьлча, ша цхьа АллахӀ богоугодный Дела ду аьлла цхьа дундукх юй, цо урс хьокхур ду-кх шена цхьа, цо ма аллара ша цхьа Далла дезаш долу гӀуллакх деш ву ша аьлла дуй, урс хьокхур ду-кх, эца боьхург. Оцу Нохчийчохь цӀий Ӏенор, цкъа а къам и хӀумаш мел йолу нохчийн къам къам хир дац шуна. ХӀара хӀумаш яллалц къам дара вай, барт хӀума бу. Цара-м шайтӀан власть, цара-м шайтӀан власть ца къийсича Ӏад вуьтур вара хьо, хӀокхара вуьтур вац, Дела да вуьтур вац, хӀокхара царах мостагӀ дер ду. Ахь беш-м гӀоле бу. ХӀокхарел гӀоле, во всяком случае, дуй, иттоза хӀокхарел гӀоле. Уй, хӀокхара вуьтур вац. ХӀунда аьлча хьо хьуна чу бохуш, хьо чохь куза бу, бац а хьоьжур бу, хьан мажид Афганистанехь санна, хьо мажоч дӀайоьдуш волу мажидлахь бохуш, хьан коча оьр бу, хьан зудчунна тӀехь хӀун ю хьоьжур бу хьуна уьш, дуй, хьан зудчунна тӀехь, хьан йоӀанна тӀехь, ахь чохь хӀун леладо? Хетий? Хьан зудчунна яц, хьо хьан тӀехь шаьш ма бо яц, гӀаж еттар, хӀун кхара, хӀун дийр ду? ГӀаж ю яц, массо а ма гӀажичу царна хьоьжуш цхьа беш ма бу, хӀун ду а дуьйцу? Ас цундела и дийр ду-кх. Со бусалба стаг вара моц со, наверное. Бусалба вуй? Истхилийта, истхилийта, истхилийта. Бусалба вуй, вистхила. Бусалба нахана дош ло, чохь шун нах йоцуш луш ма ду шуна. Вистхила, вистхила. Хьо алам дош ма вай, вистхила. Со санна вистхила. Хьо эццал хьайна хууш хӀума хилча, ала йиш йолуш ала, вистхила. Дера ло-кх шу мел дӀайолу хӀума шайла дош луш ду-кх шуна. Шу нах йоцуш дош а луш иштта. Лерам бо-кх шу. Музаммами суннатехь вуй? ЛадогӀа даже доьналла дац церан, наверное. Кхин оцу коьрта чохь, кхин дог лозуш, цхьа а бала болуш хӀума а дац, ши-кхо дош кхоьссина, соьга аьллачарна дӀадоьрзуш ма дац, я, со адрес, кхин аьлла дац. По адресу царна стаге хӀума аьллачарна дӀадоьрзуш ма дац, хьо сагатдеш волу хьал дийца дезаш ма ву. Ахь соьга хӀума аларх дӀадоьрзуш ма дац, я. Суна цхьа дуьхьал ши-кхо дош тоьхна, со дӀасацорах, со-м сеций, допустим, ахь хӀун боху дийцахь кхидӀа. Со-м дӀасацийра, со-м сацийра ахь. Ахь хӀун боху дийцахь, хьо вац хӀокху чохь Ӏаш ма ву. Ахьа а дийца ас санна. Дийцал хӀинца хьо вахь дийцахь, ахьа а хьовсур ду-кх вай, ахь хӀун дуьйцу. Хаза дерг дийцахь, цу юкъера маьрза дерг дийцахь, давай. Не, хӀокхара хӀун ду хӀинца, цхьа а молий, цунна дуьхьал дош тоьхна. Цо аьлла дохийча, Дела хьайниг дийцахь, хьо соьл нийса, бакъдерг, мел дерг гуш волу дийцахь, оха ладугӀур дара. Суна ахь дуьйцург дош хеташ долу-м дийцахь, ас дуьйцург-м дош дац, дош дерг дийцахь бац. Хьо вуй дийца, дийцахь? Хьехамаш дош бохуш, и диларш чуйиттар доцург, кхин церан дийца хӀума дац нахана, диларш чуйиттар доцург. ХӀун ду хӀинца, бан хӀинца, хӀокхуьнан хӀун ду хӀинца, ас аьлла долу ма эццахь, ас аьлла, цхьа хӀума а кхоьссина, йиствелла Ӏаш ву. Хьо дог лозуш волахь, хьайн дийца цхьа хӀума а далахь. Хьоьга дехар ду-кх сан. Ас дуьйцург ледара далахь, пайда боцуш далахь, хьайниг дош далахь, хьо дийца ваьхьаш волахь. Хьайн эццал кхетам болуш волу дийцахь тхуна, хьехам бе. Мича ву? Хьо шина дешан, шина-кхаа дешан бен ахь суна аьлла долу хьуна, со ма вац, со-м боьха стаг хилийтахь, галваьлла. КхидӀа хьо ма ву, хьо цхьаъ ву бохуш. Вист хилахь. Дехар ду-кх хьоьга. Хьо нахана хьо чохь галбевллачарна цхьаъ дийцахь. Аша дуьйцур ма дац. ХӀара шун нутро ю аьлла. Шун нутро юй? Аша иштта цхьа тешнабехк а бийр бу, аша ийман лелор ду-кх. Оха динчунна, оха тӀедан кечйинчунна. Я АллахӀ, бисмилла. Ай, везан Дела. Юха массеран суьрдика йолу массо а марша вогӀийла тӀаьхьа чу мел веанарг. Вай тахана тема хӀун ю аьлча, дийцинарг, хӀун оцунах, вай дӀадоьгӀна замана шина тӀемехь тӀепаза байна болу нах, тӀаккха церан гӀазкхашкара хьадевлла долу декъий, цаьргара хьадаьхна декъий, я карийна декъий шу чохь органаш ца хилар, тӀаккха дуьне мел ду, вай Нохчийчуьра ара а кхоьхьуш, органаш юха йихкина бохуш волу информаци ю масийттан хьакха. ТӀаккха ю, масийттаммо хьалаболчарах, Ӏедалехь хиллачарах, Ичкери пачхьалкхан Ӏедалехь хиллачарах хьахилла и дон, и тема, но гӀазкхашка нохчий дӀалийцина тӀепаза байна болчу нехан органаш йихкина бохуш. ТӀаккха юха, суна схьахетарехь, Хамбиеве, министр обороны лаьттина волу тахана, хӀун оцунах, цӀахь пехотинец хилла лелаш волу цуьнан ваша лор болх беш хиллачух тера ду-кх со хӀинца сан кхетарехь. Цо ша интервью луш, и органаш Нохчийчуьра аракхехьар, уьш йихкар дийца а дуьйцуш, хилла информаци ю, цул тӀаьхьа дукха ваьхна вац и Хамбиевера и лор хилла лелла волу ваша. Цунах нах санна вайна хууш хӀума далахь, и тема дӀахьур вай тахана. Иштта хӀумаш дуьйцу, вай дукха ца веха. Аргунехь. АллахӀа гӀо ца до ишчун. Это 2001 год ду дукха и. Аргунехь цхьа пхиъ, ас хьалха хьахийра-кх и. На ровном месте дацара и пхиъ. Хьавеллехь муха дара гӀатта, но ахча делча хьавеллехь. Органаш хьаяьхна ю бара церан. ТӀаккха пхиъ хилча, тӀаккха хьажийтина хир ву-кх церан. И лор хьажийча, цо аьлла бара: хӀорш специалист ву хьаяьхна ю, хаа а хууш хьаяьхна аьлла дуй. Ну, 2001 год, иштта ду-кх иза. Вот иштта хӀума аьлчий, хӀунда ца волу хӀинца вистхилчо эццахь, вистхила шун де, шу дог лозуш дац шу. Аша ала, хӀара тема юй. Ала. Соь алар дӀадоьрзуш ма дац. Со саца варххе, суна дуьхьал цигахь АллахӀ связи ца волу, цигахь АллахӀ варц ца волу. Зудчо, со 2000 го Бакохь ваханчу, шена а гуш виъ кӀант голаш тӀе а хаийна, тел дац, закручивать шена гуш виъ вий бара цара. Этиш. Дийца. Зачистка хилча, кхин хӀума хилча, дӀалехьош берш, дукха хьолехь берш, цара шайн ма-хуьллу кегий нах тӀепаза бойура цара, тӀаккха и кегий нах царах дийна виснарг лазийна, йиттина, дийна висна хьавоккхура, вийна хьаваьккхинчеран чохь чу куц ца хуьлура цаьрца цхьанний. И ма хаьа суна сайна. ДӀавига цхьаъ дерг ву суна, спортсмен ву, вари, дигара куш вац, цхьа а дац. Вайна ву кхин, вообще цхьа а хууш дац. Онда кӀант ву йо. Вайн ца хаьа вайн цара хӀун ду. Аргонехь Биболт бохуш вара главный врач, хирург. Цунна ши кӀант дӀа а вигина. ТӀепаза веана, потом Ханкалахь дачашкахь карийра. Цунна органаш хьаяхьа. ГӀали чуьра. ГӀали чуьра. Кхера а вина, дӀасера. Цхьа дачнаш йолу меттиг дагайогӀур ю шуна, гӀали чуьра арабовлу дачна. Цигахь цхьана меттехь 200 с чем-то дакъа. Кхечу меттехь, мел дан дакъа доху со. Кхечу 200 с чем-то дакъа дуй? Кхано карийна дара шуна. ГӀазкхаша дуьйцург хӀун дара, а? Боевикаш дина дуй, цара дина дуй бохуш, кӀелхьарбуьйлуш. Представьте, 200 стаг вац. Нохчаша шайн вен а вийна, хӀун ду милца? Просто кхин эхь ца хеташ дац шаьш нах бай а бай. Представьте, эхь боцуш болу нах бац, царна тӀе а хӀиттина дуй. О нахана хӀун мега кхин. И тахана и маьждигаш дина Ӏедал догӀу беш волуш цхьаъ ма бу. ХӀунда аьлча нохчийн къомаца кхеран интерес яц. ХӀокхеран до тӀулган вахтий дуй, вот и ду кхеран хьалха даьлларг. И нохчийн къам хьеша а хьоьжуш, цунна цӀий а Ӏенош, вот и тӀулган вахтий дуй, и бу кхеран. Просто хӀокхеран барт бац, а тӀулг цхьаъ бу кхеран. Забыл ветеран сочувствовать Палестине и жалеть палестинских детей, людей, вайниг хӀума дуьйцуш ма дац, вайниг хууш а ма дац. И палестинскийнаш кхара деза хӀунда хета хаьий, нохчийнаш ца буьйцу? Уьш бусулба бу бах, шаьш ша бусулба ду бах кхара. ХӀетте уьш бусулба болу дела беза, шаьш санна бусулба. Нохчий ца беза кхарна. ХӀетте уьш цӀена нохчий балахьара кхара, нохчийчарна сагатдийр дара вай. Но уьш бусулба бу аьлла дела, бусулба мел долу дуьненна бусулба болу сагатдо, только нохчий хӀуманна сагатдо кхара. ХӀетте уьш, а нохчий бойучарна кхара хӀун дийцора? А иза, АллахӀа шена дукха дезаш къоман луш совгӀат ду и. И совгӀат хьан-хьанна луш дац АллахӀа. Нохчийн къам дукха деза дела, вайн делла совгӀат ду и бохуш, и хӀумаш хеза ву-кх со. Оха цхьаболчарна хеза хила там бу, но суна хеза хӀумаш ду-кх цара дуьйцуш. ХӀетте, и дара кхин нохчий бойучарна сагатдар. Но палестинчу бойучарна сагатдеш бу. Цара совгӀат ду ца бах цхьаммо а. Ала, царна совгӀат делла ду аьлла. А палестинский байракх ойур ю, а нохчийниг ойур яц. Нохчийниг ягош ю вай, кхеташ ду, вукхо санна ягайо. А къобуцам зийна хаза хета цо и ягийна. ХӀинца аша дӀа хӀунда ца доьу бохуш, кхетий? Палестинский байракх ягийча, Абу Цамза реза хир вац. Вукхо ягор яц палестинскийниг, нохчийниг ягор ю вукхо. ХӀара шиъ ма ву шаьш нохчи ву бохуш. Уггар ледар нохчи ву вукху, уггар ледар нохчи ду-кх шу. Шу нохчи дац олий лаьтта, только шу мах мо, уггар ледар нохчи ду шу. Шу дацахьара, тхуна атта хила хир дара даха. ХӀунда аьлча тхайн махкахь маьрша, тхан гӀиллакхаш лорур дара. ХӀунда аьлча аша тхан мел долу бехдеш ду-кх. Шу кхаьчча хьажа йогӀу, шу дӀадахча дуй, шу долчехь, шу дӀадахча хьажа юкъа йогӀу. ХӀетий шу? Нохчийчуьра арайолуш цхьа машен сацийна бохуш дуьйцуш цу хенахь дагадогӀу суна, досмотр яйта аьлча, досмотр ца йоьчуш дуьхьал бевлла бара, тӀаккха нуьцкъала досмотр мелла чу хьовсча, чохь карийна бара, органаш хьаех. Это, короче, для раненых, цхьа хӀун яздинарг, мун яздинарг, больных реабилитация, цхьа хӀун яздинарг бохуш дац. Юха тӀаккха подкрепление кхайкхина, и машен задержать йина дӀайига гӀоьртича, телефон хьа а тоьхна, кхин цхьа кхечанхьа цхьа менташ а баьхкина, уьш дӀабахийтина бара оцу постана тӀехь бой. Со хье а ца велла, Ингушетихула арайолуш машен хилла-кх иза. И дуьххьара дуьйцуш дац, уггар дика органаш йохка меттиг тӀом бу бара. ТӀом болу меттиг ю цигахь, уггар дика органаш йохка, хӀунда аьлча мел хӀуманна шен мах бу. Мел хӀуманна шен мах бу. Еза ма яй, представьте, цхьа а хьуна контролировать деш вац, ахь уггар цхьа гӀоле беш хьалоций, дӀа а буьгий. Кхетий? Вай хӀумма эр долуш стаг вац. Ахь мел йолу меже хьа а яьккхина, просто дакъа хьаделчий хазахеташ Ӏийна бу-кх вай нах, ахчанаш а луш. Даже цхьаберш хьалур бу бохуш болу декъий дуй, ахча делчий хьа ца делла декъий ду шуна, хьалур ду бохуш, мошенникаш, эца юкъа йолу нохчий хьийзаш, мел йолу кийба. Ахчанаш лаьхара хьа ца делла декъий ма дай вай. И чуьра меже хьаяьккхича просто дакъа хьалур дацара те бохуш, и нах бай вай. Уггар дика меттиг и меженаш йохка, органаш йохка тӀом бу. А Нохчийчохь, представьте, мел дика бизнес ю. Уггар дика бизнес. Вот именно, ветеран. Это тӀам тӀехь бай ца хуьлу. Я видела один фильм, где это Югославия, тӀом бацара. Это тӀам тӀехь, это самое, разбирали по запчастям тоже. Иштта плен дӀавуьгу олий, кино яра гойтуш, просто оно не сильно так вот прогремело, потому что такие вещи надо скрывать, как они осмеливаются. И иштта фильмаш яха. И бакъ ду хьуна. Кому война, кому мать родная. На нашей войне очень многие на наших костях. Очень многие. Цундела хӀара тӀом буй шолгӀа баккха, эца гӀазкхаш болх беш царна лууш долу хӀумаш дина нах бац. Цундела царна тӀехь ответственность юй хаийта дезаш. Цара тӀом бинехь, ца бинехь, болтать динехь, цара хӀара нах буй хьийзабайта, иштта органаш яхийта, чолакх бан чу бохкийта, къам хӀаллакдайта, эца гӀазкхаш луъург деш болу нах буй, цхьаъ сознательно, другие несознательно, кхетий, но сознательно беш явно ответственность цо ю, а бессознательно йолуш йолу хӀумаш ю, царна тӀехь ответственность, цундела уьш кхидӀа и болтать деш лелар йолуш ю. Дело не в сознании и без сознания. Дело в том, что об этом не говорит ни один сейчас политик бу бохуш, и яхкел хӀумаш яц по Европе разъехаться один, которые заполняют европейскую канализацию. Только для этого они выехали, оказывается. Шайн гайнаш дузо, и на будущее шайн и дарж яккха Нохчийчохь. Цхьаъ ма вац дуьйцуш. Никто об этом не знает. ХӀинца вай санна нохчий бу. Говорить постоянно. Заз, вай санна нохчий балхьара. Кхетам, вот это Закаев вер, Сулейманов вер, Идигов вер, исламский бохур дацар. Цара хӀунда бах, тахана они едят Нохчийчохь бусулба, бусулба. Бусулба вац, нохчий, нохчий вац. И они видят, что тахана 90 с чем-то, 99% бусулба бу бохуш болу дела. Цара и бусулба боху. Вай санна балхьара цара и бохур дацар. Цундела и хьалха бовла лаьа царна. И аьлла, вуьш аьлла, ас бах, вай санна балхьара царна и шариат, джихад я исламский цхьа хӀума эр ма дацар цара. Церан кехе ду аьлла хеташ бан вац. Лицемераш ду, тесна маллар популисташ буй. Мичча бойла, мух бойла хьалха бовла лууш дац. Нах цхьа дарже дуй, балеза кхетта дуй. Цу хенахь ас иштта дуьйцу тӀаккха сайн хеззаш, сайн дагадогӀуш дуьйцу ас и тема даимна суна сан коьрта чохь ю, цкъа дӀа а ца йолу иза, юха-юха хьехо езаш ю иза. Цу хенахь цхьана органи мах 200 тысяч бу бара, короче, 200 тысяч долларов ло бара сразу, короче говоря, цхьана органах. Представь, представь, тага масийтта меже ю-кх орган. Мел дукха ахча ло ахь? Ай, до цхьа ма хьаяьккхина, дӀакхуссур ма вац ахь, таг ваьллича. Цара меже ю адам дӀакхуссуш ду цара. До царна закопать дой. Но ахь цуьнан масийтта орган ю цуьнан, мел дукха ахча ло, цхьана таг, представь. Сотни тысяч долларов цхьана тагана тӀе ахча даккхуш ма ду цигахь. Валеш, мел чӀогӀа бизнес ю. ХӀорш тахана 1500, 1600 денна маьждигаш деш, хӀара къам радикализировать, исламизировать, радикализировать деш. Юха цхьа момент яйтина, и гӀазкхий арабой царна кеп хӀоттийна. Цига цхьа Джамбулат Сулейманов санна беш, Закаев санна беш, Ӏедале бахкийтина. Цигахь цхьа питана дина, юха шаьш долчохь цхьа ши дом эккхийтина, юха иза болх бан гӀерташ бу. Иштта бен и гӀазкхий цкъа а бехаш бац грабежами, убийствами. Царна цивилизаци кхолла ца хаьа, царна завод кхолла ца хаьа. Иштта цхьа жертва лоху, и жертва хьийзош, хьийзош бехаш Ӏедал ду оцу гӀазкхий. Иза деш хӀинца тера хета суна. ХӀинца ахь аьллачун дерг ахь суна дагадаийти, и до 91 годехь КГБ здани хьаяьккхинчу хенахь, кехаташ деанера, ну, со эцу хенахь баккхийнаш кхеташ берш, эцу бохкуш, эцу тӀевахана, кегош дара-кх цара. ТӀаккха кхечу юьртара накъост тӀевеана, ну, эцу шен юьртара хӀума довзуш вара-кх. Церан юьртара 200 стаг вара цига вазвина. 200 стаг. Эцу шен юьртара базбинарш бац, хьоьга воьлуш вара-кх. Хьалелай аьлла, дац, вуьшта цхьа известный бу бохуш болу нах бац. Хетий шу? Ца юьртарнаш бара, кхинаш бара. Ах, и разный кехаташ дара цигахь. Ах, цигахь хӀун дара язйина? ГӀазкхий ду шеца бух. Ах, и тобанаш ю вай ю бохуш йолу и цӀахь. Уьш яра язйина. ХӀокху тобанна тӀаьхьахӀоьттина цхьалненнигчул эзар мурд ву, цхьа Арсанови тоба хӀоккхул эзар мурд ву, хӀара ву. Царна юкъехь питанаш тийса а деза. Мел долу лела а деза царна юкъехь, хӀунда аьлча вай царна юкъехь влияние дӀаяьлча, цхьа ситуаци хӀоьттина, царна юкъа и питанаш туьйсуш, аккха и вай цхьаболу нах поддерживать бийр бу царна юкъа, и питанаш хилийта. Уьш вайна обращаться дан дезар ду, уьш царна юкъа барт хилийта мегар дац, вот и раздробленность Делло латте еза бохуш, и хӀумаш дагадогӀу суна. Вайна юкъа питана дуй, вот латто, вот хӀара тахана, хӀара динца, хӀара мел долу хӀуманца дуй, хӀара питана дуй, специально вай къоман чу са ца даийта. И тхан юьртара мел вара дага ца, тхан юьртара, эца вукху юьртара санна дукха бацара, важа юьрт йоккха ю. Цига 200 вара вазвина. А тхан юьртара там десятками тоже бара базвина. Вот и все это известные люди, авторитет, известные бойуш нах. И вукху юьртара воьлуш, оцу яц ваьллера. Оцу яц ца волу бара цо, хӀунда аьлча и нах бац бойуш. Вот иштта ду-кх шуна вайн тӀехь лелош долу хьал. Вайна меттаваьш цхьа дин лелош дуй, вай цхьа дин дац. ХӀара вайн хӀара маьждигаш, хӀара тӀулгаш, хӀара мел йолуш вайн тӀехь лелош. ХӀутту, до цхьа маж юьхь бохуш. Пайхамар маж юй, хӀара ю, важа ю, цхьа спектакльш хӀиттош вайн тӀехь. Эхь ма дуй. Мел вай Ӏовдал хеташ, хьажа, до пайхамар маж ю бохуш, цхьа чоьш хьан йохьуш, юха цхьа гӀуммо йохьуш, кад бохьуш. Пещерный уровнехь вай дуй хууш, вай акха дуй хууш, вайн тӀехь лела. Цундела дина ма дуй маьждигаш вайн чу, цӀа чу са ца даийта. Мажвашке кечашка хьоьжуш, буьйсанна дӀа а ца буьйш, буьйсанна автобус тӀехь, машенаш тӀехь цига оьхуш дац хьал. Со ву аьлча, со ву, со цуьнан. И спектакльш ю, и юмш гу хара, со вахана а вац. И дӀавай шу. ХӀорш вай хӀунда ца воху, вай пайхамар, вай юхачул хир ма дац, ца оьшу суна, юхачул бухьар буй баций, бухьар бу бац ма ца хаьа, и мас, маж. Суна хаьара юмш. Ас дуьххьара маж ечу, хӀумма дац, цица хьовсур бу, уьш адам хьагуллай, хӀа. Ах цара хӀун дийр ду? Адам хьадоху, хӀа, вай аккхи. Ю, иштта спектакль йир ю аьлла, юха гӀуммо еана цхьа хӀума йохьур ю ша, юха яйийркх. ХӀара адам ду, иштта эцу уровнехь латтош ду вай. ХӀорш шаьш вахьа а тахьана, третий сортный долуш, баккхий беш Ӏаш бу. Шаьш и вахьтехьаш дац, Ӏарбий махка а юьрзина. Цига Дела воций, хьаннахь гуш ма ду, Дела цига хуьлийла ма дац. Цига хӀун ду вай, да? Вахьтехьа ба иза. ХӀун ду цига? Цхьа тӀулг бу-кх цигахь, кхин хӀума дац, важа тӀулгаш дӀадаьхна. Делах тешаш волу стаг Ӏарбий махка а юьрзина, голаш тӀе а хиъна, вахьтехьа, примерно, Далла вахьтехьара оьшуш ма дац. Цундела бац аса, цундела вай къоман цӀий Ӏенийкх. И шолгӀа тӀом ца балийта къахьега дезаш. Долу вай, хӀунда аьлча и тӀеман чам баьккхинарш нохчийн къам ма дара. Цхьа а суьйли а вацара, кхин цхьа а вацара. Вай дара-кх. Ну, вайна а чохь йолу жуьликаш яц. Эца гӀазкхаш дуур дира-кх цара. Цундела вай меженаш хьайоху, органаш юхку, киниг юхку. ХӀун ду-кх вайн тӀехь? Это 10-20 примеров ма яц, сотни, тысячи вай тӀехь лелийна нах, 20-30 тысяч чудоьллина адам ма дара вай. Кхиниш ма бацара чубоьхкинарш. А хӀорш вайна совгӀат делла ду хӀара джихад. Ас бах, хӀокхара юха хӀара тӀедохьур ду хӀара, ма дарра ца дийцуш дуй. Цундела зарали хӀокху наха хӀара вайна дийр долуш ду шу, вай къомаца гергарло хӀокхеран дац шуна. ХӀокхеран палестинцаш бу шуна вежарий, мел верг ву шуна. Нохчий бац шуна кхеран. ХӀокхара нохчичун цӀий Ӏенор ду шуна аьлла, дийца дезаш ду кхара. Со велли дукха дийци. ХӀокху Европе хойшун нахана шариат чу а тетташ, правительство изгнания вахьа хойшун. ХӀокхара хӀинца хӀун болх бина, хӀокхара хӀинца чу тӀехь хӀун дика болх бийр бу кхаьрга, хӀун дика дер ду кхаьргара. ХӀара изгнание правительства аьлла йолу хӀара, и театральная труппа Закаева. Чешам говр чеш ю аьлла бара. ХӀинца оццул и хӀаллакдина халкъ, цунна хӀинца и нотӀах цӀийх дуьзна къурд аьлла, Ӏен деза вай дистар ца волуш, окхара чуьйчул нахана диларшка ла а доьгӀуш, кхара бох-бохарш а деш, Ӏен деза нохчийн къам. Палестина аьлла арадовла деза-кх вай. Бусалба динан сага, Free Palestina бохуш дуй. И дукха дӀадисма-кх вай, царна сагатдичарна. И цӀахь болчеран а цаьрца къуьйсуш хьавогӀуш. А хала ма дай, и нах кхета ма ца кхетий. Палестинчу хьийзош буй, пачхьалкх ца кхоллуьйтуш цаьрга. Цаьрга лаьтташ хьадогӀуш, хьо хьай хьажахь? Хьай хьоь кхоллуьйтий пачхьалкх? Цаьрга пачхьалкх ца кхоллийта, шаьра ийзош, вай кхоллуьйтий пачхьалкх, хьажахь. Хьо ийман дийца волавелча, сразу уже мосто ма хуьлу. Хьоьга кхоллуьйтий, хьажахь, вайна тӀехь динарг олуш, вайга кхоллийта пачхьалкх. Цхьа лицемерить деш дац, эхь ца хеташ, ша нохчи ву бохуш. Хьан кхетам бац нохчийн. ХӀунда аьлча ахь хьайн пачхьалкх кхоллийта ца кхоллийта, хьо ма ву хьайн махкахь хьийзийна ма ду, хьо ма ву хала дийна висина. Иштта нах ду-кх вай, эццал уровень пайда боцуш даьккха вай. Цкъа кӀентий бу, кӀентий йижарий бу, кӀезиг ду-кх. А хӀокху чу а веана, хьуна цхьа хӀума аьлча ша, хьуна цхьа хӀума аьлча ша цхьаъ дина моьтту цунна. Иштта хьал опустить дина, кху опустить дина. Делан къинхетам бу вайн юкъехь кхетам болуш нах хилар. ХӀокху молли болх ма бу кегий нах эхьабар, кегийчу нахах жертва яр, кегий нах дӀахьежабар, уьш цӀийлах кечбар. ХӀо кегий нах цӀийлах кечча, тӀаккха баккхийнарш ма керча уьш дийна а болушехь цӀийлах. Русскими оккупантами внутренних органов у плененных чеченцев в оккупированной русскими Ичкерии. С первых находок в Чечне тел молодых людей с изъятыми органами, которые были задержаны на блокпостах и в ходе так называемых «зачисток», и с появлением слухов о кровавом бизнесе российского командования, торговле органами заложников для трансплантации, я внимательно слежу за каждым случаем подобного характера. Признаться, поначалу, как врач, имеющий представление о технологии обеспечения и осуществления процесса трансплантации, я относился к таким сообщениям с большим недоверием. Не от того, конечно, что я сомневался в этической адекватности подобного варварства морально-нравственным качествам российского руководства. Я считал, учитывая технические сложности процесса забора и трансплантации органов, что в условиях Чечни это невозможно. Но неопровержимые факты тела с изъятыми органами указывали на то, что молодые люди, захваченные в заложники российскими оккупантами, без всяких сомнений, еще при жизни подвергаются к медицинскому изъятию органов, возможно, для продажи и трансплантации. И я все чаще стал задаваться вопросами. Путь органа от донора до реципиента довольно сложный и трудоемкий процесс, включающий в себя тщательное обследование донора с проведением тестов на совместимость тканей, забор органа, консервация, транспортировка и трансплантация. Поэтому для осуществления процесса забора и транспортировки органов должны иметь, как минимум, медицинское учреждение со стационаром, медперсоналом и лабораторией, не говоря уже о других вспомогательных службах. Скрыть такое учреждение Которое всё имеется в Ханкале, Ханкала, иза юкъера, фабрика юкъера, русский. Цигахь шайга ю. Вертолёташ тӀе дӀа а кхоьхьуш, цига охьа а бохкуш, лазийна уьш, лазбаз берш полностью кхара цигахь. Цу кертахь десятки тысяч декъе ду шуна, иза Ханкала кертахь. Десятки тысяч. Кхара по сегодняшний день пропавшие без вести бохуш берш цу кертахь лаьтта бохкан нах бу шуна. Цу кертахь уьш молоть беш, цу кертахь полностью, хӀун ала цо. До, и декъе дагош волчунна хӀун ала шен девеллицара. Крематория шайга ю шуна цу кертахь. Иза кертахь дайна ду шуна ша долу дакъа. Дуккха долу дакъа ду кху ша дегаш нийса дац. Большинство пропавших без вести иза Ханкала кертахь бу шуна. Шайна ладогӀа мастелчо иза ЧДП иза канал иза YouTube чохь кхидӀа ладогӀа ду уьш 20 минут. Шайна мастер яц ладогӀа. Хаза наха санна дуьйхьа, вайн тӀехь дечка доккхуш болуш, вайн тӀехь бизнес еш болуш. Хьо велча, хьан дакъан тӀехь бизнес еш бу хӀорш. Хьан дакъа дац, чур шайга хьаяьккхина. Цунах хьоьгара ахча доккхуш ма, хьан дакъах, чур шайга хьаяьккхича, хьан дакъах ахча доккхуш. Хьийна бу хӀорш, Ӏаш бу тахана. Тахана цхьа руководитель, избранный президент чеченского народа, цхьанна дакъа хьадер дац кхара. Кхара цхьанний нохчийн къомо сопротивлениехь шайн дуьхьало йинчеран дакъе хьаделла дац шуна кхара. Уьш извергаш ю, нелюдь, нечисть, варварш. Тарсан страшный, коварный, подлый враг. Йо, тӀаккха Ӏарбо вацахь, хӀара гӀазкхи дӀаваьлча, хӀокху дуьнен тӀехь кхин вац, самый мерзкий, противный, аморальный, подлый врагиш, самый дӀайуьллу хӀумаш хӀара гӀазкхи, Ӏарбо ю. Кхин хӀокху дуьнен тӀехь иццал дӀайуьллу хӀума шен а яц, я хилла а яц в истории планеты Земля. Цхьа арабский сказканаш юьйцуш, цхьа хӀун яра, наш мун яра, цхьа цӀераш, цхьа Ӏарбой цӀераш йохуш, цхьа диларш нахана чу юьйцуш, хилларг дийца, тӀепаза байнарш бийца, церан цӀераш списокаш хьагучуяха, шайх документаци шуьгахь ма ю, мичахь ву Идигов, мичахь бу цо бина болх, хьагайта нахана. Даджал вуьйцуш хи Ӏаш ву, Даджал ву а веш. Цу информаци ма ю цаьргахь российских преступлениях, дӀайийца нахана, дӀакхайкхий, оцу парламент хьалха буьйсанаш яха декхар ма дара цара, цхьа йистехь цхьа кхайкхам баллалц, цхьа привлечение уголовной ответственности царна гӀазкхашна тӀекхоллалц цхьа болх бан декхар ма дара, хӀора шайн зазу ма-аллара, хӀора шайн гайнаш юзу баьхкина, кхоккхал дӀасабахана. Ну, ма дац моментально, къам из пепла возрождаться деш долу уже несколько веков ду. На моей памяти копать ещё история уже 7-8 веков возрождаться деш ду из пепла, почти из ничего. Тахана шу хӀетте-ветте цхьа шанс яцара къам истребить дан. ХӀунда аьлча тахана 21 век, век технологий ду. Идигов, хьо санна йолу къотӀалвина хӀума шаьш Закаев, хьо до Турци хенахь шул, хьо пришман дохку Абушланг, хьо шу Аллах охьавоьжчи, из первый небо тӀевеанчи, шу нир ихчи, шуьгара къам истребить далур дац. И шу цхьа шанс яц. А даделла дац. И истребить Единственное, шу шанс чистосердечное признание йина, хотя бы шайн тӀаьхье яц, шайн тӀаьхье. И хӀокху къоман юкъахь шаьш дӀайолу хӀумаш яра, къинтӀера довла шайна, иштта хӀара а лелина мостагӀчунна царна. ХӀара тхо доьзалшна къинтӀера довла. Оха хӀара бакъдерг шайна дӀакхачадар. Цунах бахьана хӀоттар, тхо доьзалшна мукъана къинтӀера довлийша аьлла, шайн доьзалш мукъана шайна юкъахь баха меттиг лойша, иштта меттиг йитийша, оха хӀара бакъдерг дийцина аьлла. Единственное, и цхьа шанс ю шу. Кхин шу цхьа шанс яц шуна. ХӀара ша долу дуьне шуьца делахь, шу кхунах гӀуллакх хир долуш дац шуна. Шу нир яьлла шуна. Кхуза вай тӀаьхье я вайл хьалха хьабаьхкина бух охьаховшийначийн болхий, оцу цӀахь гӀазкхашна кӀел а йогӀун Ӏаш волчийн болхий, хӀара нохчийн къам под гипнозом латто, под каких-то сказочных Шахерезада иллюзий латто буккхе болх, кхин цхьа а болх бац, гӀазкхашна хьалха а бовлу. Йо, тӀаккха единственное кхеран шанс нохчийн къинхетам бац, нохчий сица дехаца боху. Цу тӀе тойжина шайн доьзалшна и меттиг бита, и агӀо ю шу. Шу иштта, шу оха дичи, аша тӀе болх бина болу шу мостагӀа шу дуьтур долуш дац. Цундела шу до Гааге шу дӀадуьгу хан ди, шу тӀекхаьчча, шу уггар хьалха шу мостагӀа шу йойур йолуш ю шу. Цундела шу цхьанна кепара кхин шанс яц. Цунна шайн къоман пайда а беш, шайн доьзалшна пайда а беш, дӀа мукъана вогӀу дуьнен тӀера. Шу иштта тоьлаг телла елла шу къотӀалйина хӀумаш. Шайна тӀе а лаций, шаьш тел бо бид буй. Цхьа жимма шайн чохь доьналла карадай. Кхулаг хила даьлла, хӀара уже гучудаьлла, даьлла аьлла, признать дай шайгахь долуш долу запись, кехаташ, массо а хӀума предоставить дай, хьо къоман гӀо мукъана деша аша дӀайогӀу. Шу хӀинца бесславные ублюдки хила, иштта дӀайоьдуш ма ю шу. Хотя бы, Дела, доьналла кхечи цаьрга, шайна тӀелаца аьлла, иштта, хьо къомо, цхьа. Цхьа любом случае, цхьа пьедестал славы лур ю шуна. Иштта мел дӀаяьлла хӀума, мел а доьналла хечу цуьнга шена тӀелаца аьлла. Иштта и хӀума Ӏундит. Шу и так ма ю шу дӀайоьдуш. Бесславный ублюдкаш хилла дуьнен тӀехь. Яха а яха дӀайоьдуш ма ю шу. Тысячами, десятки тысяч нохчийн кӀентий охьабахкийтина. Нохчийн кӀентий кхетам бац, шайн кхетам тӀе дӀа а баьхна. Шаьш хӀун леладо вовшийн тӀехь бойуьйтуш болу, хӀара боьрша доцу Ӏарбо хӀума тӀехь юкъа а далий. Хаза нехан санна къоман зе дина иштта ма ю шу дӀайоьдуш. И архив тхуна караеача иштта оха шух дерг дӀадуьйцур ма ду, шу доьзалш ракам лаьттар балахь, шу доьзалш мел халахетар далахь, мел даккхий тайпанаш ю ора шу пришмандокаш хилла, оха дуьтур долуш ма дац шуна. Это шу. И уже дӀадаьлла шуна жовхӀарс, и дӀабахана болу кӀентий, цара санна, иштта юкъахь разногласияш хир ю, цу хенахь цу къоман ницкъ ца хилар бахьана долуш. Диса, хӀинца дуьсур дац шуна, хӀинца дита йиш а яц цара. Ара, чтоб не повторялось, раз и навсегда точка билла безаш ду хӀокхахь. Муьлхачу тайпанах, муьлхачу хӀуманах яла хӀара къотӀалла хӀума и, хӀара хӀокху тайпанах яра шуна аьлла, шу именно, шу тайпа хьадаьлла меттехь, шу хӀора юьртахь, махкахь, дап аьлла дуьйхьна. Аша бисмиллахь, эльхамдулиллахь бо дӀахӀиттина табличкаш ма ю, уьш санна шу пришмандокаш сарчаш дӀа а детташ. Аша дина долу зенаш цу тӀе яздеш, электронном виде сайт тӀе ваьлча, полный шу и биографи аша мел дина зе в открытом доступе шу КГБ, НКВД, ФСБ архиваш рассекретить йина, иза выставить йийр йолуш ю шуна так и так. Цул шаьш признаться де. И ду шуна самый минимальный вред. И ю-кх шуна хуьлуш ерг. Кхин кхузахь шу цхьа а шанс яц шуна. Дам шайна луург де, шу нир ихчи шу юхадаккхо. Ох, Глашин, под шланг косить деш шу брат вуй, Аллахе базанаш хӀиттош верг. Цо чистосердечно еш ю шуна уже нохчийн къоман байракх, шайн байракх яц боху шуна. Иштта бакъдерг хьадийца. Петухи шаьш ма эр йолу нохчий ю боху шайн боьрша доцу суьйлий цӀог дуй, иза а ца дойуш, иштта бакъдерг хьадийца. Закругляюсь. Вот ещё раз привожу тот же пример для изакаевцев. Вот сегодня вот этот Цуцалаев или Цуцуев сжёг флаг Ичкерии, на котором волк изображён. И он бросает вызов всем, можно сказать, тем, кто выступает против России, да, особенно, в частности, вот этих национал-демократов, евроичкерийцев. Называет свой адрес, место проживания и говорит: если вы способны на что-то, приходите, разберёмся, примерно. И я по сегодняшний день не видел, примерно, чтоб кто-то с ним разобрался. А хотел бы, чтоб кто-то разобрался, да? Ну, когда муджахиды под идеологией Имарата Кавказ, как бы под знаменем Имарата Кавказ на идеологии законов Аллаха, шариата, когда делали джихад, мы помним, как те же люди задевали и честь, и достоинство этих муджахидов, мешали всеми своими силами, ставили на один уровень тех же кафировых и тех же муджахидов на одну чашу весов. Они преследуют свои незаконные цели, и те преследуют свои незаконные цели, а мы вот сидим в Европе, и мы отстаиваем законные цели чеченского народа. Вот под этими лозунгами делали свою грязную работу. И сегодня как бы уже Аллах показывает вам, на что вы способны. Вы те, которые не согласились с тем, что вместо волка на этом знамени будет написано слово «Аллаху Акбар» или слова шахады. Вы с этим не смирились, вы с этим воевали и воюете по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, вы и по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, вы и по сегодняшний день. А человек, который сжёг ваше знамя, это не наше знамя, это ваше знамя. Сжёг вот это знамя, Ой, никто не осмеливался, например, спросить с него. А вот по отношению меня и мне подобных у вас смелости хватает. Знаете почему? Потому что мы сегодня как бы находимся в незаконном, ущемлённом положении. А кто с вами на равных стоит, вы там и не заикнётесь, и не пикнете. Субханаллах. Вот такие ситуации, братья, сегодня как бы вокруг. Хетарий шу, нохчий? И шу знамя ю цара ягинарг. Кхера знамя яц. ХӀорш суьйли ю, бидӀа ю, суьйли Ӏарбой ю хӀорш. Шу сам ма ца йира, дебилаш шаьш ма йира. Ткъа нохчийн къам, нохчийн къоман байракх, нохчийн къоман герб тӀоххал дӀаю. ХӀокхарна тӀаьхьахӀиттинчеран хӀокхерийца боьрша доцу суьйли, бидӀа ю, цӀоган кӀел доьллина, и шайн мара бац, и хьала маца боккхур бу уьш. Хьалаотта ракам хӀиттинчеран, хьалаотта, цхьа жима самайовла. Да, хала ду, да, хала ду, дан хӀума дац. АллахӀан ракам хӀиттина лаьтташ гӀуллакх ца гӀур кхунах, цхьа жима боьрша а нах хила. Вай хӀума ваьш дӀа ца нисдича, АллахӀ ца воху, первое небо тӀе веанчеран связи волий. Ӏарбашна санна тӀо пачхьалкхе гӀо дан ца воху вайн АллахӀ. 400 лет связи а вац, къора ву и. Нохчийн маттах ца кхета, переводчик веза цигахь. Самайовла цхьа жима нах хила, боьрша хила цхьа жима. Шаьш шайна признать дан ма онда цхьа жима. Шайна чохь доьналла карда, хьо чу лелхаш цхьа цӀог дайина чӀогӀа къона хир дара шу. ХӀинца иштта сама а довлий. Дела, АллахӀ вогӀур волчу тера дац, иштта ара а дан, ваьш цхьаъ дан деза ву аьлла. Цхьа жима карае шайна чохь и доьналла, цхьа стержень. Генаш, шайн варий дай генаш, цхьа чо бисна, цхьа хьаса бисна, шайн варий дай ши хӀума йиса ца йисна шу и чохь. Тотакхаш шаьш ма йира. Иштта кегийчу нахана и гарзанаш а оьхуш, флаги, магги, книжки, ца книжки бохуш. ХӀара масийтта шо ду-кх кхара и болх бен. Шайла кхин цель, аудитори кегий нах ю-кх. Уьш бу кхара хьалха лесталуш, чукхуьйсуш, схьакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш. Цхьа жимма нохчий сама болу, оцу кегийчу нахана дола деш, цаьрга деша а доьшуьйтуш, охранник шен, водитель шен балха бахийта а ца гӀерташ, чехкаш цаьрга сом даккхийта а ца гӀерташ, цхьа жимма хьекъал чу а балош, цхьа жимма наха хӀун Ӏамадо, дуьненан юкъе меттиг лелош ду, Ӏедал хӀун ду, закон хӀун ду Ӏамош, цхьа жимма самадоьлча дика дара вай къам, тоьар ду хӀинца. Дика лелий вай, ваьш эхь а дойтуш. Ара хӀинца шуна гойтуш ерг, ара Абушланг боху петухи турецкий. Ататюрк вац, бусалба дин хьалаваьлла тӀе бийта телла. Цига хиъна Ӏаш вала шу бусалба ваша петух яц, Абушланг. Цунна бусалба ваша ву шуна ара. Керла заманахь а Россия юха а йоьхна, масалан, боху ас тахана, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь а, цу тӀе даьлча хӀара оьшур ду аьлла а ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина история. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар шога волчу вара пеша дахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хӀунда. То есть мы демократы. Цхьа а дозалла дац, дац, Ахьманан къам бан дуй, цӀергахь даьггаг. Шу пришман догуш хьо дуьнен тӀе дӀалелийта. Это маьрша пачхьалкх волуш ду шаьш. Это маьрша ву. Уггар коьртаниг маьрша ву ю аьлла. Адам маьрша хила деза аьлла. Де белла болу нах, церан цара кхоьллина низам цхьа а хӀума яц. ХӀара шу АллахӀ яц хӀара. ХӀара сан маньяк, хӀара вообще аморальный придурок яц шу, трон тӀехь а Ӏаш йолу. Цо кхоьллинарг чӀогӀа хӀума ю седьмой векехь. Бедуин йий дог, кӀега тӀулгаш хьоьхуш лелла йолу. И айтан, не карабаьккхина зударий насиловать бан магбина. Шен шича яло магийна. Иш шу долу бер тӀе яло, тӀе хьалаяла магийна шен сунтхошка, прям не отходя от кассы. ХӀара педофил яц, тайра яйтина йолу. И цунна закон, чӀогӀа закон ду. Ну, бакъдерг, цхьана дӀахӀотталуш дац хӀара. Ну, нохчаш хӀоттор ду, хӀа, хӀоттор ду. ХӀа, хӀоттор ду. ХӀа, хӀоттор ду аша. Хьалаяккха шайн Ӏаьржа байракх, шайн бидгӀа дуьйцу суьйли цӀога ца дойуш, хьалаяккха. Кефираш цхьана метта юллур ю шуна, хьалаяккха. Нохчийн къам ца еза деш. Нохчийн къоман дукъ тӀера охьа а дисий, шаьш хӀокху дуьненна дезахь а, ца дезахь а, нохчий хӀокху юкъахь балахь а, бацахь а шаьш дӀахӀоттор ду алий, Нохчий байракх, шайн байракх яц ма боху уьш. Абу Шланг. Хьо хуй Францехь хиъна аша, хьо петух. Хьо хуй Закаев, хьо старый пидорас, хьо ду Лондоне хиъна аша, хьо. ХӀета хьо пайхамар санна педофил яц. Хьо цига хиъна ву Ӏа. ХӀета хьалеха, хьалеха шайн байракхаш. Ӏаьржа байракхаш хьалеха, дӀахӀоттаде шарипат. Дуьненна тӀехь деза а ца деза а дӀахӀоттар ду. Нохчийн къоман дукъ тӀера охьайиссе къотӀалгӀина хӀумаш. Давай, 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 хьалехал шайн Ӏаьржа байракхаш. ХӀета шу байракхаш цхьаммо ягош яц. Нохчийн къоман байракх яго мега, нохчийн бай а мега. ХӀинца хьадийцал, хьадийцал. Органы, на органы дӀасатекхо а мега. Давайте вернёмся про органы, Халиф. Шайн и тема жимма йоьшучу вистхилча дика-м дара, цу хенахь, масала хӀума цхьа хезна, дуьйцуш, цхьа свидетельство ялахь, цхьа жимма хьадаьлла дезара вай и тема. Цхьа видео яц, чу тесира-кх вай, цхьа кӀант ву-кх, поймали его, нохчийн мотт буьйцуш, буьйху хӀумаш дуьйцуш. Я его лицо не могу забыть уже вот 4 дня. Цунна вуха а веха, он даже, а потом его нашли со вспоротым животом, хаза аккуратно зашить дина. Иштта дӀасакхехьа-кх цара вай кӀентий. Можете себе представить, вот кто что знает, то стойкина а дайна. И хьадийца деза, вай бай и дуьйцуш дац шуна, цхьана адаман, цхьана нохчичун и правительство ю бохучарна, вай къомаца бала бац шуна. Мы сами должны всё это делать. Мы къам, мы должны это озвучивать. Мы видим, уже сколько лет они сидят в Европе, и никто не упоминает про наши страдания, про наших умерших, ненайденных наших ребят, про пропавших без вести, про вай дийца деза шуна, шайн хууш верг хьадийца дистхила, вай карахь ду шуна шадерг. ХӀара Закаев охьахуй интервьюш луш, церан и цхьа пехотинцаш буьйцуш, гӀазкхи уьш буьйцуш, ца дуьйцу численность пропавших без вести, какая была зафиксирована, численность, какая была зафиксирована убитых, и шадерг информация хьалуш вац, я мою цаьрга информация. Всё это в первую очередь скрывают вот эти люди, которые выехали, правительство ю шаьш бохуш берш. Цаьрга ю шайн информация. Царна хаьа шадерг ма-дарра муха хилла, мел хилла, хӀун хилла, хӀунда аьлча царна ца хиъча, цаьргахула бен информация чекхйолуш яц, шайн стаг вайнаг, шайн чулкоша хьа а яьккхина, хьадер долу дакъа нах и санна болчарна тӀебахана хатта, муха хилла, хьалха мичахь хилла, информация лош. Кхарна тӀе ма эгӀана нах, шайн нах лоьхуш. Ну, Рубати, Мицаев боху пришмандовкан тӀе, Польша Ӏаш волуш, наха суна иштта вайзана, кӀанта иштта, цуьнга гӀо дехар ша, да гӀо дийр ду аьлла, гӀо ша, ма дийца, нахе, хӀумаш, шу вообще коьртана дика дижиш. Уьш хуй мила ю цо, уьш Рубати мила ю, хуй ю, хьуна хаьа. АхӀа, чӀогӀа, короче, кӀен хӀинца тахана. ХӀинца связи вала ма волий, Дела Ӏа бохучун деанара. Цул тӀаьхьа Закаев Сонаденга Украинан некъ хьабоьллуш ву боху, ша цига вогӀу валла, хьо вогӀу ца. Хьо хӀун дан воьду шу Украине тӀом бан? И вон цига кхин а масийтта кӀант иштта связи ваьлча. Ой, ас боху, Украинехь хьан хӀун дисина хьуна, Украина йойза. Хьан навигаци дӀаяьлла, карта дац хьуна, Украинехь тӀом бан хуур ду. Хьуна мича ваха веза хуур ду, хьо муьлхачу агӀор воьду хуур ду. Хьуна малх хьал мича болу, чу мича бузу хаьа Украинехь. Хьуна мохца, догӀца йойза Украина. Со цӀахь, соьга балур бу тӀом, 10 шарахь балур бу соьга мостагӀчунна дуьхьал тӀом. Суна цхьа а карта, цхьа а хӀума ца оьшу, суна каждый канал, ша долу хи, дитт, массо а хӀума йойза суна сайн махкахь. Хьо цигахь, хьуна хуур ду. Иштта юхабер, масийтта кӀант айса юхаверзина хаьа суна, хӀорш цига хӀара Закаев боху муддакка, мораторий дӀайоккхуьйтур ю ша бохуш яра кхара. ХӀунда Европехь болу нохчий, нохчаш хала хьалакхиъна шайн чкъор дац. Оха цӀарах дадина долу. Оха балехь хьалдаккха хала кога хӀиттам. Иза юхане кхохьарчу хос. Ахьайта дуй, гӀазкхаша перемолоть бойта. Ой, собар де. Шен Дала докъа тӀе бисар тӀемаш. А нохчий къам Дала ца Ӏаза муъан, хӀо дуьнен тӀехь меттацара тӀом баьлча, со стороны хьажа мегаш бац, наха тӀом муха бо. Мила вара первый космонавт надан? Даим вай хӀунда тӀом бан безаш? Шен да велла до. ТӀабиӀат. ТӀом тӀамах кхоьруш, тӀом безаш шайн коьртана дика ма вац. ТӀамо чохчо, тӀамо инвалидаш буьйту, тӀамо бобераш дуьйту, тӀамо чолакхаш буьйту. ТӀом дика хӀума яц. ТӀом хьайн тӀебеача, ца бича ца валан бен беш бац. Ну, добровольно, представь, де, Европе нах шайн хьалакхиъна болу нах бераш дац, уьш ша тӀаме хьажа вогӀу гӀерташ, Закаев юкъа. Вай хьо до Кадыров волу хуже говно ма ю Закаев. Это Кадыров сан нуьцкъала хьежа бора уьш. Хьо говно, хьо Европе хиъна, это хьо нохчийн бераш тӀам тӀе кхуьйсуш, хьо цул дӀаяьлла говно ма ю хьо. Хьо яц бохург ма ю говно, Закаев. Хьайн кӀант йогӀийта цига? Это хьайн кӀант елийта, дӀайогӀийта. Хьайн кӀант хӀунда ца ле цигахь? ДӀайита хьайн кӀант, хьайн бераш, хьайн гергалнаш боху цига тӀе. Хьо цига дӀа а гӀой, лай дӀаяла. Это хьо говно ма яц, хьо хьан доьзал ма бац, цхьана леш. 30 лет ма дели. Шу ма яц, цхьана метте леш. ДӀайолуш цхьана гӀа вай, лай дӀайолуш шу сихила. Ва цунах шу леш дац, и цига ваха ца гӀертарг, вала ца гӀертарг ву цига леш верг даимна. Ва гӀад амал ма еана шо къоман. Ва кӀентий белла дӀабелча хьо, Закаев, хьан нохчийн мехкарий бохуьйту меттиг йо кечбина хир бу хьан буй, кӀентий буй хьан йо нохчийн мехкарий цига маре бохуьйту, эзаршкахь нохчийн мехкарий дӀанисбан меттиг кечйина Ӏаш хир ву хьан вуй? А? Шайн ден докъа тӀе йоху шу придуркашна йоху. Шайн ден докъа ю. Мораторий дӀайоккхур ю. Йоккхур ю дера, ам. Ай, ден докъа йогӀург, Лубянский кхахьпа хьо ма дара долу. Окхал байракх цхьа хӀума башхо лаьцна кхара, нохчийн байракх ойур ву кхара, Ӏаьржа, террористический байракх ойур ву, цхьана и кегий нах дӀаозийча Ӏана, цхьана уьш хӀаллакбайча Ӏана. Цхьа башхо лаьцна кхарна, мича хенахь хуьйцу кхара шайн гар, шайн тӀера маска дуй, кхара нохчий духар духар ду, кхара бусалба духар духар ду, кхара Къуръан ойур ду, шайга ойур ю, и нохчийн кӀентий цхьана дӀа а ийзабина, хӀаллакбина дӀабайча Ӏана. И нохчийн къам массо а кӀентах дӀацӀандича Ӏана дац. И бу кхин болх хьагуш берг таханлерчу дийнахь, цу хенахь дуьйна, таханлерчу дийнахь кхара диннаг хьаьжча, и дуккха результат тӀе ю-кх цуьнан. Кхин цхьа результат яц кхара кегийчарна. Вай кхин дӀа хӀума дан а дац, вай петицеш язъеш. 100, 200 таг. Хьо чохь хьо кхарна, вай вайхамош бераш бац пока. Вай нуьцкъ боцу вай ца башар, нуьцкъ болчун кӀел йийшарашам халиф голубой хилацан кӀела Ӏайийш йолу. ХӀорш, и цу хӀуман реагировать дан дезаш бац. Тахана соьга 10-20 таг валалур ву, айса юьллуш йолу подпись кӀел. 10, 20, иштта хӀоранге кхин алсам балалур берш кӀезиг бац. Ну, ша санна кхин кхоъ валавелчи, вай адам овшта волу 100, 200, 300, 1000 таг. Бух кега куьйгаш таӀдеш, вай фамилияш, вай цӀераш, вай хьенан ду, вай ваьӀарш хӀуьттур долуш хӀума дац, наоборот, кхана Ӏуьйранна вайга далуш дерг дина аьлла, вай оцу къоман хьалха, дуьненан хьалха, Далла хьалха вай ваькъамар бу. ХӀара нах, хӀора нах-м яцара, уьш нах йоцу нехан тӀаьхье, хӀорш вай ваьш совцо еза. ХӀорш цхьа а кефираш бац, европейцаш бац, цхьа а мостагӀий бац, хӀорш совцо безаш берш, вай ваьш ду хӀорш совцо безаш. Вай декхар ду. Вай къоман цӀарах хӀорш юьйлла лелаш ю хӀара йовзарш. Это, хӀорш болчу махкашкахь долуш долу вайн низамаш дойуш ду. Аш хӀун дийр дара, шайн къоман иццал эзаршкахь кӀентий байа а бойуьйтуш, на вашего врага болх беш йолу мудаккан аьлла, цаьрга уьш задумываться а дойтуш, иштта кхара динарг шадерг предоставить деш, хӀорш хӀинца а хӀун деш ду, переводаш еш, полностью дуй, и европейский цхьана пачхьалкхехь кхаьрга де даккха йиш йоцуш, хӀорш хӀокхучуьра арахьакхийта еза. И цӀоган кӀел бетташ мийра а болуш, гӀо а деш, непосредственно, учу цхьа а зарплата ца оьшуш, и просто дац, ца гӀо, командировка, нуьцкъ ца кхоччу, аша гӀо дича, суна-м ца оьшу, цхьа а сом ца оьшу суна. Суна цхьа а рицкъ ца оьшу, эшахь, со цхьа жима дӀалела, сайн тӀе запчасташ, органаш, ХӀокху чохь хьайогӀуш яра иза, дӀа а елла, со цхьа жима дӀалелор волуш, хӀокху мостагӀчун ницкъ беш, со дӀалелавала, суна хӀума йитчарна йиснарш дӀайоьхкина, кхин сайн дан ницкъ, кхин сайн дан зе дацахь, и сайна тӀера хьа а яьхна, уьш йоьхкина а, зе дуьйр дара-кх ас кхарна. ХӀета суна цхьаннен дера рицкъий, гӀонаш ца эшара. Ну, и гӀо динарг кхарна, кхана Ӏуьйранна вай пачхьалкх меттахӀоьттича вай юхалур дуй хаийта дезара вай. И дара коьртаниг. Аша тхуна дина долу гӀо, кхана Ӏуьйранна тхан пачхьалкх меттахӀоттор дара шуна. Аша цхьа общий фонд дуй, хӀокху къоман гӀо деш, и кхоьллина, от с первого дня до последнего дня аша дина ду, каждый доллар, евро, цент, меттахӀоттор яра шуна аьлла. ХӀета тоьшалла дина. ХӀокху къоман хьажийна долу рицкъ дуй, и оха шуна юхадерзор дара. Тхо таблица Менделеева яра. ХӀета тхо нефть дара, шен ден букъ боцург шайга яра тхо махкахь. Цхьа а проблема а яцара. Иштта де а ца бара, просто орца довлийша тхуна. ИбрахӀим, ламаз тӀехь вац. Цхьа охьадехкина, цхьа просто адамаш санна ма хьежа. Шен да, шен ваша, шен кӀант. ХӀета, иштта хьажа веза цуьнга. Шен дан хӀума а доцуш, цунна, иштта цу хенахь дика кхета шуна цунах. Шена чухула чекхдаккха ша долу сурт. Стопроцентно Алхагахь вара, вара. Хватит, хватит гнать, вы чё? Хорош. Может, покопаться? И нах мича бахана а ца хууш, байна тхуна 100%. Иза метта. Ацарга уша бар, со бари. Удар 100% на стороне России. Юкъ обошла ги турецкий. Я, де да текъ ди, а? Так йоцу. Хьан ваша хьан вийнера? Хьан ваша, хьо санна ахь болх беш волчара вийна, нохчаша ца вийна хьан ваша. Ахь тӀе болх беш йолу гӀазкхи буй, цара вийна хьан ваша, Абушланг. Это. ХӀинца иццехь и сурт ю а, хӀоранна да, хӀоранна ваша, хӀоранна деда, деваша, кӀант хила мегаш ву, ша хила мегаш ву. Ицца хӀуманах дог ца лаш вац, вообще пусара хам ца боху ас цунна. Это. Мичахь вара шу, Аллах, мичахь вара ицу хенахь, связехь вацара? Мила дӀавахана вара, орца ца валаре, нохча нийса ца дехара. Это же. ХӀара хӀума, хӀара повторяться деш лаьтташ дара, хӀара хӀума вай сацадаллалц вайн тӀаьхьара сацар долуш дац. ХӀара кхана юха ца дан. ХӀокхаьрга лет так 100 репарацеш ялийта еза къоман. Это, чтоб жалким потомкам этого ублюдков неповадно было даже смотреть в сторону нашего народа. Жуьгти, и жуьгти, жуьгти, Аллахо неӀалт аьлла бу аша, цӀог дойуш долу къам бу, хӀун дина хаьа шуна? И шайн тӀаьхьа кхин ца дайта, хӀоп, шайн пачхьалкх а кхоьллина, хӀокху дуьнен тӀехь тоьлла йолу пачхьалкхашкахь шайн тоьлла долу хьекъалш болу доьзалш а битина, цигахь тоьлла йолу меттехь уьш дикачу дӀа а тарбина. Это, и къаьмнаш шайна оьшучун шайна тӀехӀуьттур долуш. И хьекъал а кхаьчна, хӀинца даьлла жуьгташна тӀехь. ХӀинца бохкал жуьгтий пеша чу. Байам бу буй хӀинца? ХӀинца жуьгташ морцар бу буй? Жуьгташ дӀабош. И дан деза вай. Уьш гӀуллакх дац вай. Лахь хьайна хӀинца Нохчийчоь паргӀатаьлча а бац хьайна. Ша ас сайн цхьаъ-шиъ доьзалхо аренца вуьтур волуш ву. Суна цӀахь цара ца оьшу, ас цӀахь хьан вон дикане иштта цӀахь хир ву, хьан кема гӀоттур ду. Это маьрша кема гӀатта охьадойса меттиг ма ю. Суна цӀахь цо ца оьшу, суна цӀа а валийна охьахьал. ХӀокхахь сан къоман дин гӀуллакх дуй, и цунна отдача езар ю цунна, сан доьзалхочун. ХӀокху, хьо ижда веана, цо хижан Ӏиллина, харчиш йина, я йина, цӀа йина, Нохчийчохь, ас цуьнга отдача йойтур ю. Это къомаш ю охьависар ву и? Къоман налогаш охьайиллар ю цо. Это, сан къоман чу пайдехь хӀума дохур ду цо. Сан къомера цхьа зе дина, зулам дина едда говно йи хӀокху махкахь. Шен дайш, шен наной, шен йижий, вежий тӀе а лаьцна, шен кхаьбна болу махкахь. Шен ваша вуй чуьра. И цхьа биттел еддий цигара, и цӀоган кӀел бетташ мийра а болуш кеман тӀе яьккхина, церан паччахь кхиялина, охьайиллар сан доьзалхочо. Аса а вуллур ву, сайн ваша вуй, сайн чуьра сайн нанас вина. ХӀинца сан къоман иццал гӀуллакх дина махкахь, церан цхьана гражданин, церан паччахьан, церан вахархочун цхьа зе дина едда хьаеаний, Нохчийчохь дӀалечкъина, ас юьтур яц, ас хьаялина охьайиллар ю котам. ХӀокхунна полный тӀе эшкал бохуьйту хӀокху говнона. ХӀара таг геччун полный шайн низамаш царна тӀе йогӀийта. Яц, хӀара буйгӀа неблагодарный хьакха. Это иштта бан безаш бу юкъаметтиг, иштта нисйо. Иштта бита безаш вай а бу кхузахь доьзалш, лахьан доьзал эцна. Нохчий цӀа боху безаш бац вай маьрша дойлчи. Цхьаъ а, шиъ а доьзал хӀокху аренца вита везар ву. Ничего, веза де, ничего себе. Это уьш хьовш ма вайна, это всё прогнозируется. Тахана 20-30 лет вай доьзалш кхаба, кхаба, вай лахь делла цӀа гӀур дуй, хууш хилча. Зачем им содержать и кормить нас? ХӀинца а отдача йоцуш. Кога а хӀиттина, хьекъал делла, кхетам белла, лахьан цӀа бигза. Ты должен пожертвовать, хьайн цхьа доьзалхо пожертвовать ван веза, хьан къаьмман иццал гӀуллакх дича, цхьа доьзалхо пожертвовать ве церан къоманна. Это? Тема дагайогӀу хьуна, Халиф? Сегодняшнюю тему ты помнишь? Да, да, бехк ма билла, Зара. Как на органы разбирали наших ребят. Давайте говорить об этом. Вот это общее видео яцар, видео яцар, Зара, синц гайтан. Цу тӀера на органы мел кӀезга 70% пустить бина хир бу-кх. Эца видео тӀехь. Ши мах болуш хилла шуна. 200 тысяч один орган стоил. Вы можете себе представить? Они наварились. Это один орган. Это один орган. А сколько органов у человека, которые вообще нельзя ни восполнить, ни воссоздать, ни просто представить, ши почка, ши дог, печень, лёгкие. Да. Адам ма ду цигахь? Цундела. Адам. Дера хӀокху чохь цхьа хӀума хууш валахь. Подключайтесь, тоже говорите. 200 тысяч — это только на выходе. После выхода просто за границей Чеченской Республики они, небось, или удваивались как минимум, или, я не знаю, становились дороже. Интересно, а кому эти деньги поступали вот на территории Чеченской Республики? Иш хьан кхочура теша и ахча? Кто их разбирал? 20 процентов Аллаху, 20 Лубянке. Врачи. Нет, я же не шучу, Халиф, мы серьёзную тему подняли. Диканаш больницаш хила ца еза, что? Там должны были быть специалисты, которые вырезали. Соболь, дика вопрос дара, очень хороший брат задал вопрос. Ханкалахь диканаш лоьруш бацара аьлла хеташ вац хьо? Дера вац, цундела и ца хууш хуьлийла ма яц боху сан. Ша дика хаа хууш, ховш бетташ хуьлу. Лаборатория, шера машинаш тӀехь. Лаборатории были специальные созданные. И массо меттехь органаш хьайохуш берш, военныйнаш бу, военный медикаш бу. Ханкала, Ханкала — это передовая, вообще в мир невиданных масштабов. Ханкалахь сан органаш, трансплантация, кеманаш гӀуьттуш, вертолёташ гӀуьттуш, переносить йина, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа точка яц Ханкалара сан органаш дехьа-сехьа йолу меттиг. И стопроцентно ду-кх. Просто вай тахана бух бац, и Лубянки, цунна бух карабеача вайн карадогӀур ду, но тахана и пачхьалкх йохо еза вай и бух караба, вай дуьйцучунна бух бало. Есть также данные, что заложников ещё живыми перевозили в Москву, и там уже вырезали у них органы. И, насколько я знаю, в этих статьях, расследованиях писалось, что человек должен быть ещё живым во время этого процесса, пока эти органы вырезаются. Возможно, это делалось прям наживую. Вот. Такую информацию я помню. Но это смотря на какой вид органа ты вынимаешь. Но большинство органов адам дийна хила дезаш ду, именно тӀера хьа а яьккхина, и шен и контейнере жизнедеятельность поддерживать, чуть-чуть йиллалца, дакъа дийна хила дезаш ду-кх органаш ю. Так, кожа йон, цу юкъа йогӀуш, кожа, пересадка кожи йон, пересадка костного мозга, пересадка почек, пересадка печени, пересадка, да, къаьхьа де ма ду, хетий? А нохчий большинство своём могуш ма бара. Большинстве своём нохчий къам могуш дара. Почти 90% любой хьалаьцна охьа дӀавигча, любой там 90% его органы были очень даже здоровы. Это самый здоровый къам лара мегар долуш дара-кх. Возможно, это до сих пор практикуется, и те люди, которые без вести пропадают, оказываются на вот этих столах операционных. Это неизвестно. Боцуш доцу-м хаьа вайна, вай къоман юкъахь. Тахана чу а бевлла, просто шайн доьзал, шайн хӀокхунна хьанехь, шайн веший, девеший, шен кӀант, шен йоӀ, иштта хӀуманаш хьаяхха аьлла. Ну, тахана маьрша дац вай. Къам маьрша даллалц, навряд ли мы добьёмся успехов в этом направлении. Но Къам маьрша дахьара, дуьйцур дарий. Къам маьрша хилча бен ца дийцало иштта хӀумаш хӀетте-ветте. Къам маьрша дала деза. Дала дийца йиш йолуш хан хир ю, Дала мукъ лахь. ХӀораммо дуьйцур ду, хӀораммо шайца лелийна харцо юьйцур ю. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Маьрша дала къам дийца дезаш ду хӀинца. ХӀинца ца дийцахь, маьрша долур дац. Дерриге хӀума хаа дезаш ду, дерриге хӀума дӀадийца деза. Къайла-къайла Ӏан везаш вац. Информация должна быть. Къоман хьалха а болуш ду шаьш бохучара, бан безаш бара и болх, цхьа даккхий къамелаш деш болчара дац. Бара, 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 они должны были предоставить полную безопасность тем, кто говорит эту правду, конфиденциальность, это, полностью безопасность, иштта дуьйцуш, открытую, на камеру. Это, цӀезнаш арабаха беза, арабаха хотя бы 1000 человек. Это 100 человек, 10 тысяч человек. Дийца боцуш ма бац вай. Къахьега дезаш дара. ХӀорш охьахевшина, шерипат, Аллахьа закон ду вай, вай бусалба ма дуй вай, бохуш, и цӀога дойуш, юьлла лелаш, ю хӀара петухиш. Аша буьйцу нах бац уьш. Стол тӀе Сталинан бюст тиллина Ӏаш волу стаг нохчийн къоман хӀун болх бийр бу алий? Далеко ма сери. Маршо. И хирург ма ву нохчи, Хьасан Джунидович Баев. И нохчи тӀом баьлча оперировать. ГӀаьскхи, нохчи, башхалла йоцуш до оперировать беш хилла стаг ву-кх. Он знал бы, кого там не достаёт печень, там, не знаю, лёгкие. Он мог бы просветить. ХӀунда аьлча тӀом баьлча юкъахь хилларг ма вай операцеш хӀун аьлла. Косметолог вай. Военный архиваш, военный лоьраш, военный архиваш, гражданский медицина, йоккха разница ма ю. Военная медицина, она может быть засекречена. Это цхьа хӀума дуй, ша мичахь хилла, ша мичахь балхахь хилла, командировкехь хилла, и дийца йиш йоцуш куьг тӀехь дуьйту военный лоьрашка. Этим и отличаются военные доктора от обычных гражданских докторов. Именно и подписи луьйцу цаьрга. Цара цхьа жимма и тайна разгласить я полный тӀеэшкал бохуьйту. Иштта хала хӀума ду, атта дац кхузахь. Просто так дац кхузахь, хӀунда аьлча кхузахь против, именно против человечности. Ма ду яр ша дерг. Не да. А знаю, сан последствия шарилш для целого государства. Знаю, сан тӀаьхьало йолуш. Знаю, сан бекхам хир болуш. Ду кхузахь. И они именно, зная всё это, они максимальную конфиденциальность провели. Архиваш ю вайн караеш, шквертнаг архиваш ю вайн, и свидетелаш вай ма-аллара, хӀара петухиш яц, хӀара шаркъ дуьйцуш юьлла лелаш йолу, и шайн цӀога а ца дуьйш. ХӀара и нах буй гӀовш тухуш, цӀенаш арабохуш, гӀо а деш, и нах гӀо 100 таг, 200 таг, 300 таг, 1000 таг гӀовш тухуш, для мирового сообщества, и шайла факташ предоставить еш, и вай, и къахьегахьара, сегодня бы мы уже были бы готовы к независимости и свободе. Ну, та, хӀокхара Аллахьан закон бохуш, и беда хьожа Ӏарбой, и суьйли, и цӀога дойуш, вай иза бедалахь латтош берш хӀорш бу-кх. Иза хӀума частный клиникашкахь мера тарлиг дац аьлла хета суна. Свидетельш дуккхерг ба обычно больничкахь я даже госпитальшкахь яр дерш хилла далахь, потому что госпитальшкахь бекъ ма бац военные, там и гражданских много, обслуживающий персонал. По-любому свидетельш херг бар, кто-нибудь даже рассказал бы. Скорее всего, это частные клиники делали. Военный болча частный мича хир ву, мича вутар ву, а военный клиники. Диктаторш болча и гӀазкхий болча именно и военныйш бу-кх и кулке гош берш, и массарна бага бан хаа хууш дац. И мила-мила юкъуьйтуш вац, и мила. Военный госпитальшкахь бег военный ма бац, там и гражданский тоже обслуживающий персонал есть. Дика ду, обслуживающий персонал хуьлуьйту вай цига. Например, органаш хьаяла, 10 дакъа далийна, 10 саг валийна чу-чу. Цу чохь частный цхьа а вуьтур ву аьлла хета хьуна? Засекреченный объектехь частный персонал муха хуьлу, ахь хӀун дуьйцу? Тулхен бакъас, это какие-нибудь специальные клиники, необычные госпитали военные. Они перевозные, на колёсах клиники были, минные перевозные, которые перевозили всё это. Специально перевозная лаборатория ещё есть. Чаще всего окрашенные в военный цвет. Специализированные какие-то клиники. Никакие не клиники, перевозные лаборатории были. Всё это делали, окрашенные в военный цвет. Есть свидетели, которые видели такие машины. Маршал ду. Марш вогӀу, Аслан, отменить. Хил вистхил, марш вогӀу. Марша могуш хила, Заза. Фильм Герцен я смотрела уже, это, про Югославию. Как там они, это были перевозные стойки, стойки смобох. У них были там свои врачи, но они бывали всегда в военных частях, под прикрытием военных. Вот на органы когда разбирали, я про Югославию фильм смотрела. Каракхаьчнарг хьавалош, пленныйнаш милла. Это чё, прям раз, раз, быстро тут же закидывают в эти контейнеры специальные и отправляют. Прям конвейер, и они были перевозные. Где-то, ну, специализированные именно, а сюйцургаш обычные госпитали, больницы, там всякого народа полно. Цигахь буьхьиг бацара иштта хӀуманаш лело. Это специализированные, скорее всего. Туда поставляли эти самые, поставляли туда товар такой. Вот эти частные клиники, конечно, не государственные, определённые какие-то закрытые клиники были, там специальные какие-то договора у них были, где вот заранее мел оьшу, короче, мас оьшу, уж заказ хьаоьцуш, тӀаккха шайн болх беш. Военный часть шайн болх беш, и специалист прикрывать беш, охранять беш. Да, скорее всего, клиенты, они не знали, откуда органы. Скорее всего, всё в тайне держалось. Клиент никогда не узнаёт органы, чьи, откуда. Клиенты особенно за границей сидят, большинство богатые люди. А шу кхо дош алийта аш? Шуна. Вистхила, вистхила, марш вогӀу. Маршалла, цхьа вопрос дара суна интерес чу. ТӀаккха шу хатта лаьара суна, шу мнение хаа лаьара суна. ТӀаккха вайн массарна ма хаьара, Ахуховский район ю. ТӀаккха ши юрт, Ленин аул, тӀаккха жу ю. И цхьа, Калинин аул. Калинин аул, Казбековский районе дӀаелла ю. Цигахьа маьждиг вай дӀадохийна, цӀа старинный вай нохчийн маьждиг ду. Шен да вел деза, гиз Нохчийчохь деш дохийна далар цара. Органаш хьаяххий цу чохь цхьаьна охьабаьхкина? Ца хаьа суна цигахь хӀун яьккхина. Дохийна и. ТӀаккха вай мухтийна вара. АллахӀ реза хуьлда царна, АллахӀ реза хуьлда царна. Нохчийчу 1500 дохо дарий те цара? Комиссия яхийтинера бах, дагестанский, уй, муфтий вац церан, Воробей вац, цунна цо иштта осуждать дира бах, нийса ца дина. Ну, факт в том, что дохийна-кх и. И маьждиг доха а дина, дӀа а даьккхина, тӀаккха вопрос хӀун ду? И дохийна, кха вай муфтийно боху, и вопрос шарӀехь къастор ду боху, и дохадар. Хадж дӀадаьлча, хӀинца хадж ду боху вайн. ТӀаккха второй вопрос, вай чуьра и нах дӀабовлар, вай цӀенош чохь уьш хилар, и второй вопрос хир ду боху. ТӀаккха сан хаттар хӀун ду, шуна хӀун аьлла хета? И шарӀе даьлча, кавказский молланаш, вай кавказский шариӀат, суна ца хаьа цигахь хӀума муха хир ду. Аса цхьа хаттар ду кху, Нохчийчохь, Дагестанехь шарӀ ду дуй? Ца хаьа суна цигахь хӀун ду, Кавказехь болу шариӀатский. Суна хаьа, Конституция Российской Федерации йолчу меттехь шарӀ хӀун ду дуьйцуш ду? Ну, федераци боху цара, оцу вай муфтийно боху, нохчийн муфти вуй, сан цо боху. Къастор ду боху, ши вопрос хир ду боху. Нохчийн муфти, нохчийн вац, российский муфти вуй, нохчийн муфти ву. Российский муфти ву, и да, нийса боху, просто, ну, да, ну. Шуна хӀун аьлла, результат хир ю цигахь? Вай чохь болу суьйлий арабевр бу, маьждиг восстановить дийр ду. ХӀун аьлла хета шуна, вопрос ду-кх шоьга. Цхьа а ма хег дац, цхьа а ма хийцалиг дац. Цхьа а ма дац, маьждиг дӀадаккхал цу деш плюс 80 лет бац уьш цигахь Ӏаш. Чо? Маьждиг ца боху шуна ас, вай цӀенош чуьра арабевр бу уьш, я бац, Ленина аул, Калинина аул арабевр бу уьш, Казбековский районера, Аху-Уховский районера. Нохчийн цӀераш хаьий хьуна, нохчийн цӀераш, нохчийн цӀераш хаьий хьуна? Ша дика хаьа. Вай юьрташ чуьра арабевр бу уьш, вай цӀенош хьалур ду вай, и бу вай сар сайтера вели цара шайн цӀа хьа ца луш. Шуна хӀун аьлла хета, и вопрос ду сан. И вопрос поднимать де мегаш дац цигахь, гӀазкхийн Ӏедал мел ду. Цара цигахь провокаци еза, горячая точка еза, и гӀазкхашна хилийта мегар дац. Эцу Ленина улехь суде дала деза кхин гӀуллакх дац, российский суд дий цигахь, цига дала деза. Салахь, российский шариӀате, российский шариӀате. Собар де. Салахь Межиев вуй, муфти Чеченской Республики. И ву-кх ша къастор ду и боху. Шуна хӀун аьлла хета боху ас? Жоп дала мегий? Жоп ца далуьйту? Жоп ца далуьйту? И маьждиг хилла меттиг дуьхьалахь кхин маьждиг деш ду ца бацара? Эцчу лелар бу. Юй, къамел гӀеш, цхьа къамел доша. СМ, вистхила. СМ, хьо чӀогӀа меллиш хезна хьо, СМ, чӀогӀа меллиш хезна хьо. Цхьа ала гӀерташ вуй хезна, меллиш хезна. А, хезна, хӀинца хезна? ХӀинца гӀуллехь хезна, хӀинца гӀуллехь хезна. ХӀун ю хӀара, хьажал, хӀун дан деза хаьий хьуна цигахь? Ленина уллий районный цигахь? Районный суд дуй, цига чу дала деза, гӀуллакх, хӀунда аьлча решени йина ю, масийттаза гӀазкхаша. Царна ахчанаш а делла, компенсацеш а елла. Цигахь гӀуллакх ца хуьлий, Верховный суд дуй Москва, цига чу дала деза. И всё, кхин цхьа а ма дац. Решени йина елахь, до судебный исполнитель буй, уьш эцна ваха а вахана, шен чуьра нах арабаха беза, закон далахь цигахь лераш. Российский законо йина решение исполнять еш, со шарӀ судо йина решение исполнять йийр ю аьлла хетий хьуна сан? Кхин а цхьа хӀума ду шуна, бехк ма билла шу къехкан. И цӀенош чуьра а, вай цӀенош чуьра а бовш бу нахана где-то возле, там, под Махачкалой йина цхьаъ-шиъ юрт ю шуна, цӀенош дина шуна. Дакъош шадерг дина шуна, карти чохь, Google чохь хьаьжча гуш ю шуна. Ю, ну, уьш дӀабоьлхуш бац вай, нохчий цӀенош чуьра дӀабоьлхуш бац, хӀунда аьлча дӀагӀо аьлча. Собар де, сам аритансе. Путинс оцу чуьра уьш дӀабахийта аьлча, эс Ӏедале приказ дӀаделча, оцу чуьра дӀагӀур буй уьш я бац, я алан. Нийса цхьана суткехь дӀагӀур бу. ТӀаккха всё, кхин хӀара да дац, тӀаккха и Путине ца хаьа, и гӀуллакх ца хаьа, и Меликовна ца хаьа, решени шена ю цигахь кехаташ, шу ша дерг ду, эс цхьа дӀа а хӀоттийна эс. Москва, Кремль хьалха бахана цхьа дан деза, но в любом случае, Ӏедало деш. В течение 91-го, 2-го года, да, ну, уж, репрессированный нах бу, йолуш ю шуна массанна. Кремль и Лубянки, Лубянки, Лубянка. Цара лелош ситуация. Аса, оцу Лубянко миллиардаш выделить дина и нах дӀабахийта. Миллиардаш. Вай Ленин алун, Калин алун, хӀунда дакъа ло, Каспийский море болчохь, кхин ерг важлиг ло, дӀа ца бахчахьана, дӀагӀо бохуш. Хиш цӀенош дина царна. Нагахь санна шаьш тийша дац и. Нохчашна дина боху, хьан дина? Латташна дина, латташна. Дина, латташна дина, аваршна дина. ДӀабоьлхуш бац, дӀабоьлхуш бац. Иццал дехар дичи и, иццал дехар дичи и. Не то, что дехар дичи. ЦӀенош, шиш кхоккха цӀенош дичи дӀабоьлхуш. Царга вале, и чуьра гӀазкхий арабевллачул тӀаьхьа маса дийнахь уьш дӀагӀур бу хьовса ала цаьрга? ГӀазкхий дӀабохахь, уьш сразу дӀагӀур бу. ДоӀа дийр ду вай, дӀабахийтар, доӀа деш дан деза вай. Путин вуй, Путин вуй, Путин, яр, Путине хьахайта дезаш дай хӀама. Ца хаьа цунна. Просто Путине хьаала дезаш да те. Цунна ца хаьа, ца хаьа и ситуация. Ну, хьаала дезаш да. Приближённый Путинан кӀега мотт хьакха тӀекхачийш волу вуй, цо дӀакхачо дезаш ду. Мотт хьокхуча. Ленин аул Аху-Уховский районе вай выселить дича, Казбековский районе дӀатоьхна, от Ауховского района около 40% латта ду Казбековский районе. На данный момент Ауховский район, данный момент называемый Новолакский, где-то 200, 220 максимум квадратных километров яц. Да, соответственно. Цундела Путин, не Путин, царна разница яц. И вопрос, царна разница яц, вай муфтин, и вопрос поднять дийр ду аьлла цигахь хӀинца вай харц. И вопрос поднять дан оьшуш дац, и вопрос после развала последней недоимперии Русни. Мы посмотрим, эти вопросы нужно поднимать или нет. Халиф, хьажа, и после развала цхьа цӀий Ӏано дезар ду цигахь. ХӀинца ца деза, ца деза, можнаг Ӏенар ду цигахь, и веддаш йолуш йолу нирий, дӀаетташ нира йолуш, бовдаш, бовдар бу цигара. Кхин цхьа а цӀий Ӏенар ду, можна под Россию вай хилча, вай муфтий, церан муфтийно шаьш реза ду, дистхир ду, после хаджа аьлла хӀума ду, цхьа ролик ю цигахь. И къамел хила а хилла, и маьждиг восстановить дина, и вай латташ хьа а делла, и район хӀума хилча дика дац вайн, шун хӀун мнение ю аьлла, иштта вопрос дара сан, цхьа а цхьанний хӀума ала гӀерташ вац, шун хӀун аьлла хета? Маршалла ду шуьга, алло, алло, со хозий? В идеале ала мегар ду. Не знаю, они сделают или нет. Ну, можно, маьждиг до, мах буй, маьждиг донаг. Мел бу аьлча, подсчитать дина, дагестанча Ӏадала деза, а диснага, нохчий, ну, куьйгалхо вуй, вот тӀедала деза. Дела, француз, француз, хьавеза, это в идеале. Но это они не сделают. Француз, собар де, собар де, француз. Хези со, со хези. И маьждиг дохийна цара и болх бина, цара и болх буй бина болу. Царна и дохадарна баркалла олуш преми яла еза. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда. Аса ме собар де, собар де, цхьа суна цхьа хӀокху чохь цхьа нарратив ма хезара. Российский импери дӀаяьлча, цхьа цӀий Ӏенар ду цигахь, аса-м суьйли нохчашна дуьхьало я баьхьар бу аьлла, иштта дагадеара хьуна. Мичахь ву? Халиф, суьйле дикка вооружить бийба хьо, до Басаев чу вена волчахьана. Так что иштта просто далик дац цара. Собар де, собар де, Аслан, аса-м суьйле, нохчий цхьа мостагӀа аьлла, иштта вообразить, и мичара дагадеана шуна, суьйле нохчий мостагӀа ву аьлла, шуна мичара дагадеана? Бурдайстиг цхьа хӀума алийти, Аз жолин ду, вопрос, ответить дайтиш, Аса разъяснить тон вопрос, собар дела, собар дела. И вопрос. СМ, ас долийна ма ду. Не, цхьа хӀума алийта, Сергей, дуьхьало йийр ю. Ала. Йина бакъ, вооружить бина. Бари, цхьа 2 секунд, ну, сон. Хьажал. И гӀазкхий салтий цигахь, царна хьалха болу бохуш, оцу суьйлишна дац вооружить бина болу. И салтий ца хиллехьара, оцу Басаев чу баьккхина болу, царна дуьхьал тӀом бийр болуш бари и суьйли. ХӀаъ, я хӀаъ, аьлчахьана волу. Бацар деза. Всё. Хасавюрт ерг яссел дерг цу хенахь, полностью пустой ярг Хасавюрт. Чекхдала, вопрос, вопрос закрыт. Вопрос закрыт. Аз нис ба, СМ. И гӀазкхий ца хиллехь, цхьа суьйле. Шен топ эцна цхьа Ӏер вер воций вайна хаьа. Ас делла вопрос. ТӀаккха шу хӀу цӀий Ӏанам кхоьруш ду? И цхьа цӀий Ӏанам. Висалитиш, Калин аул, Ленин аул. Вай аул, ца аул, лоькхучу хенахь, нохчочун дуьхьал вер волуш, мила ву цигахь, нохчочун бакъо тӀекхойдар волуш. Шен дӀаалийтан, Делла, дукха ца олу. Калин аул, Ленин аул, и ши юрт, Акташ, хӀунда аьлла цхьа вай нохчий цӀераш ю, оцу Казбековский районе юкъ яхийтина цара, вай цӀера даьхча. Иза от Ауховского района 40% от Ауховского района латта ду и. И ши юрт ю. Цигахь нохчий бу Ӏаш. Цигара маьждиг снести дина, ладно, ас маьждиг хӀумма ца бан, но вай муфтино ша къаьхьа де дийр ду бах. И вопрос по поводу маьждига. Аккха вай цӀера даьхча, вай чуьра а ца бовлуш болу нах цигахь поднять дийр ду бах. Оцунна и дара сан вопрос. Всё, и ара боху, и дика хета хьуна. Дика хета хьуна. Хези хьуна, нормально хета хьуна. Вай ярча, вай цӀенош, шайн цӀенош. Собар де, вай муфти мила ву? Российский муфти вуьйцу а? Лубянский вуьйцу. Вот, вот, и алаш да, вай муфти вац. Нохча цхьа муфти, российский муфти ала. Российский, Лубянский, Салахь Межиев аьлча мегаш дуй? Цой гӀуллакх листа. Вай муфти аьлча, я ма ца хуьлу нах. Цо цхьа ролик выпустить дина, хадж дӀадаьлча по поводу и снести дина маьждиг дуй Ленина ауле. Иза второй вопрос об выселении аварцев, лакцев, чеченских домов. Ши вопрос ду, Дела къинхетам бу-кх, и муха делахь вай домаш арабевлла болуш. Цо листа, цо герой яла дегаш дакъа. Вай домаш чуьра уьш арабовлу, гӀазкхий ма бу арабовла безаш. Ну, гӀазкхий уьш мазбар бу, ца хаьа суна уьш. Го, гӀазкхий арабовлчул тӀаьхьа уьш автоматом арабовлуш ма бу цу чуьра, гӀазкхаш гӀо дан а ца оьшуш. Российский муфти не должен говорить, кто должен выходить, кто заходить. ГӀазкхий арабовлу, тӀаккха суьйлий арабовлу. И суьйлий ара муха боху ахь, цӀий Ӏийна цигахь я ца Ӏийна? Цхьа а цӀий ца Ӏийна, цхьа а цӀий ца Ӏийна, автоматом бовлу гӀазкхашна тӀехь. Бовду уьш, бовдий? Бовду ца бовду, муьлш шайн салпал хьаоьцу, шайн Дербенте дӀабоьду. А, собар дел. Казбековский, Ленин ауле чохь болу нах, кха, фу ю и, 10 километр лекхара лаьмнашкара бахьабелла нах бу уьш, я варчу. Хьуна суьйлаш тӀом беш гиний, тӀаьхьара и суьйлаш бина тӀом бийца. Суна гина, Шемала вац церан, оцу, цхьа 100 метр, цхьа лам тӀера чу а ихкина, салтош еш ду. тур деча, да, 20. Иштта шайн Дербентехь шайн тӀом беш дӀаийр бу-кх уьш. Гина суна, гина аьлча, история. Халиф, лезгинашна балехь баха волу хьо суьйле Дербенте бахийтина, царна уьш ма бац уьш цигахь. Шамуэл, да, сальтош яза. Не, не, Аслан, пусть в своём дерьме пускай копошатся сколько угодно. Лезгинаш бехке ма бац, лезгины при чём? Это, извини меня, это не наша проблема. Аслан, Халиф, Алмакъ, цхьа Къунех, цхьа шин юьртара вахьабелла бу уьш. Ну, максимум 10 километр вахьабелла бу уьш, вай нохчий дамаш. Нохчий вахьабуьйла аьлла вахьабаьхкина бу уьш. Нохчий вахьабуьйла аьлла вахьабаьхкина бу уьш. Бац, бац, цхьа хӀун олу хаьий хьуна? Шаьш ма дина депортировать, олу 10 километр, 10 километр тахана гӀаш дӀаваха йоккха хӀума яц вай, любой чу. Вай тысячами километр дӀадигна Сибре. Уьш Ца хеза суна. Дика хета уьш, агӀор дика хета. Массо а ма дика хета, и хьан баха. Но цхьа хӀума ду хьуна, хьажал. ХӀинца аша хьадуьйцуш долу, ахьа Асланца хьадуьйцуш долу, примерно со кхетарехь, со нийса кхетта, нийса кхетта алалаш. Российский закон судо церан компенсацеш йолуш, решение йолуш, ша долу хӀума исполнять ца до цара, ну, шарӀ суд, дагестанский муфти там. ШарӀ лардийр ду шаьш боху, а? И царна йолу решение цара чекхйоккхур ю аьлла хетий хьуна, нах, дац, просто я лично, дац. Юдер, Аллахьи закон, хьалдуьйцу. 92-й годехь юкъадаьккхина о реабилитации репрессированных народов закон ду. ШарӀ судо решение яхь, собар де, и ца баха, и хаьа вайна, и баьккхина. ШарӀ судо решение яхь, и бусулба нах буй цигахь берш оццул иштта тховша, и Бац, и ду-кх ас бохург. Шуна хӀун аьлла хета, бусулба нах баа бац вообще. Я вай дац, я уьш бац. Вот чика цхьа хаттар дара сан, хӀинца ахь элира, уьш ара ца бовлу цу чуьра, нуьцкъала ца баха, ара ца бовлу цу чуьра, Ӏад шайн чу хойшина Ӏаш бу уьш. ГӀаскхашна хаьа уьш чу Ӏаш буй. Вай цӀера арадохучу хенахь, вайга хеттарий шу арадовлу, ца довлу цхьаммо а? ТӀаккха оцу гӀаскхаша лиъча уьш арабор бац аьлла хеташ ву хьо? Вайга ца хӀиттина. Вайн цхьа ши кӀира, кхо кӀира хьалха салтий чу а балийна. Вай шайн чохь дӀа а нисбелла ю, хӀан, тахана шу арадогӀу аьлла арадаьккха. ГӀазкхаша алахь уьш арабевр бу, ну, бакъ ду, миллиард шу де лаьттина уьш арабовлийта. Эц под Махачкой, Махачкала ю, хӀу ю, эццахь ярташ йина царна арабовлийта. Ну, уьш арабовлуш бац. ХӀунда ца бовлу? Уьш арабовлийта ца йина, уьш шайна ахча списать дайна, цундела самутийса. Ну, списать дайна хила мега. Ну, цхьа шиш ярташ, эц карти тӀе хьаьжча гуш ю уьш. Ца бовлу. ХӀунда аьлча тахана ца бовлу, кхана кхин а цхьа хӀума лур ю. Кхана ца бовлу, кхана айна кхин цхьа хӀума лур ю царна. Ца бовлу, ас ала лаьа хьоьга? ХӀунда ца бовлу, ас ала лаьа хьоьга? Вот вопрос ду-кх, ала. Ас олу хьоьга, кхин хьан сацаден вопрос. Уьш гӀазкхий, уьш арабовлу, уьш заинтересованный цхьа а да вац, уьш абсолютно. Кхетий? И дуккха цхьа а ма дац. И заинтересованный хуьлий, в течение 24 часов тӀетаӀор ю цара. Это. Ахча выделять дина. Ахча выделять дина. Совместно ду. Собар де, ас хӀинца гойту, хӀокху ладогӀа, хӀокху ладогӀа. Ас хӀинца олу, ара хӀунда ца бовлу. Администрация ю, площадь один. Цара олий, Як тебя не любить, и Киев имей. Як тебя не любить, и Киев имей. Шановные друзья, братья мои, украинцы, кияне, хочу выразить вам огромную благодарность. Дуже вдячен вам за то, что вы поддержали мой проект по открытию сквера имени имама Шамиля. Поверьте мне, я всё буду делать для того, чтобы принести пользу народу Украины, принести пользу городу Киеву. И всегда буду с вами рядом, я и мои братья дагестанцы. Як тебя не любить, и Киев имей. Шановные друзья, братья мои, украинцы, кияне, хочу выразить вам огромную благодарность. Дуже вдячен за то, что вы поддержали мой проект по открытию сквера имени имама Шамиля. Пидорас, бехк ма биллаш иштта ала. И таг хеташ ю, пидорас. А муха ца дуьйцу хьуна, Шамуэл поддерживать деш ма, тӀашхара ду юн, до 70% нохчий. Запись я, YouTube же ещё даст тело, а ты на вас, ХӀара эфир дӀаерзина, вайш бехча ду вай. Вай эфир дӀаерзо вай, тӀаккха кху тӀехь шийтта дели вайн. Перебираемся, перебираемся. Ӏадика йойла массеран а, массарна Дела реза хуьлда дакъа лаьцначарна.